chikoro ase ching'ende ch'omonto ekero agotara ase oboiko bwense ekero agokwana n'abanto ekero agotara na bande bonsi bari akobe na baro bune para gose bagokwana abu na oramanyere ching'encho ch'obonyasaye ase omonto oria lakini omonto gokwana ng'aeni ntoregete gose omonto koba omwenyenyekefu ase omobere isiko kore n'omobere oime niga bwate oboenenu botagwenereti oyo tabwati ching'encho ch'obonyasaye abana baminto ande onsi bituri bete byogusia asemore ande abande baitana na sense ngima abande bakorwa sinse cheisiko asema mbia bono iga ligerera ching'encho ch'omonto hegero nyare komanya ng'omoiko yore imeyaye gose n'omoronge tokobori omonto ng'a notoregete hagotebi ng'aeni ntoregete omanya kwegena korende nigore egene ring'ana ry'omonto nogotoreka kwa igora akorore wetera ching'encho chiaye wetera ase ebinto agokora yekero mogosoka emambia bono iga yatarere korwa ase emeika eyetari ey'obonyasaye eruse korwa ase emeika eyetari ey'oboronge ekiagera emeika emenge yaichoire ase oboiko bwense emechande emenge yasoire abanto bachire bogeka marika gokwana ng'a igoro bono yabeire enyeng'e naende engote ekiagera barayesorro n'abake baria barabake nabo barayesorro korende ase baria abake nagosabera oyo minto ng'a ase mambia bono iga oboyomo obo bwa baria abake ekiagera abantu baichoire n'ebiagaso byokotegerera oborimo abantu baichoire n'ebiagaso byogotegerera amang'ana atagwenereti abantu baichoire n'ebiagaso ase amatabo byokominyokia ebikone ekiagera ebikone gokwana ng'ebikone ebi imbe batunyane lakini siku izi abantu nabo bagotunyana ebikone libaga ebikone biko batunyana kero okogenda ndonsi tiga koigwa kera ring'ana na koribwatia ekiagera amang'ana nde nayo oborimo shetani akoreta ase amato y'abanto ase okobasiria iga ase mambia bono iga abana baminto tiga toire ebirengererio ase okomosasima kristo gose ase okomosaba emambia bono atorende korwa ase emeika etari ey'obonyasaye tato mbia nyasaye by'emeganda omotongi igoro na ense na byonsi ebiro twakobakire emambia iga twagotogire ase eng'encho kwabere omwegenwa ase wiki eyaeta naende gwatorendera ase weekend yega nyasaye nerituko ria rero nyasaye oito nigo twetigira ase amaboko ao otwatane korwa ase emeika eyetari ey'obonyasaye otobeka ase emeika emiya n'omoiko omuyo omochenu oyo gwatotomerete obe noro ekiroroke riase tore nasabeire omotegereri bw'ensoko tv chikona chinye chiense ase ategererete ase mambia bono iga narororo nyasaye iguru ring'ana eri erinde rinyare koba rikomokonya ase kende gionsi agokora nase egasi agokora nyasaye morae egera tware ajare koba gakoigwa omoiko na koyobwati ekiagera omoiko nigoro omwororo naende ore omoitongo nigo nagosasimire ngokobo nase bambega renda abana bao bonsi rende station yonsi renda abarai baito bonsi ba Kenya andonse ase baitane nase bitunu bito byagusi barende nyasaye abana bao kabagotare mambia bono bakogenda chisabari ao bakogenda chigasi ao Kristo abanda ase biasara byabo n'emigondo yabo Yesu omwana nyasaye barende bono nigo nabasabera ase mambega hobone bwa otiga bororekane n'ekinguru cya nyasaye gitaware abana bamitokero bagotara tatone bagatera nde barende nigo nasabire semere tyo buya bwao asamanyinga Kristo Yesu ro motoria njego kwana monaye no morande chafeti ageta mumanyi korwa Happy Church Ministries International suneka onsi na korange na kusabire inga nyasaye abonaye shalom na Mungu akubariki. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi omurubuli kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu
Soko TV, uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu. Tawe chandika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao. Nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Aliyoka na battery yechinguru. Battery ya Autopat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 69855. Wala watu wakuja kama hizi. Tumia Autopat. Battery ni Autopat. Eje na Soko TV, uboroso bw'umugusi.
sito asole semambia bono gukwarigani somuro billion soko bwa kirega negetaseni gen soko TV na maine na ndebuna nagotebiri rero likorukuri tukoria alhamis gosabale watebanga litukuriane wanchumurigerie ikinkoerere na mono biri gwa chagete bono ngange bire koerese e wiki ye because ukoroberio maybe ibintu bya seiki na mono gukwarigani ngo watebinge semambia bono litobe asobwa mona koranga twanyare koba tokoranga twabiranire semiremo kiro montaira ne semiremo ya litukuria bono mambia asabali bakogende semambia bono nimanyetenga bagotebanga abantu bagotumikensa bagotebanga ubwento kolegasi ase chinga kichiri cyose kigurukwe 24 igora bogo chaka ibi 20 kirikia mini 12 kirikia magoroba goiko 12 cia mambi goso chaka 12 cia bono mambi goiko 12 cia magoroba ego bwatekana ngakiri tukuri yagori bagete semambi abono mwancho murigerio mugusiyo ito asore to kwaninga masoge na ande ngo kwaninga itongo mocho chinayura nilinga itongo nogaya aigabu na nagotebi negeta seni soko TV njenguru ku Innocent Onyanga semambi abono mwancho murigerio gendagali ya sensemo yo mtandao tobwatibu ne soko TV abu Facebook mwancho murigerio nabo iga sensemeli ya YouTube subscribe na gotobwatibu ne soko TV litobe asobwamo anamonekera wa ikiroro totebi nurulio lyokutura asemambi abono tumutule elitonyara kabato kubwatera naso kwagacha obugima bwito bagoteba ngokoboka bwagachense kuri ndense nayo kwagachira gesakiao kwagachira abana bawo kwagachira umurugyogo kwagachira abayibuli bawo bali bagotira nabakonyora nabarumba bali kwenyara abana bamino bali baganetyo babuguriyo kabako bayire iguru nabarabu kwanyara kabago ko bagachira igakira kwanyorire libaga nabagokora buya se bali mutaranyora libaga buya guchiko kolibiya na erende nyasaye nakobanere litukulia ulironge ni maetese mambi abono abantu mbale bagendete gosoma igento igurugukia advert gosama tangazo yokora lienganga yeke barua kere kera wakenyoriro mwanchumurigerio inyori bintu biri bitangani bya koire tora kera watebete nyore gasi yenkonyerenda kera na enyorire na nyerendire naye kera kwabeire buna nayo teneto muntu yukwanyore libaga tubasa kubuga ngaga rusobo kende nkiare ngororo ngana kiekoera kwa mulika umanyanga nere gachi chaga bwago konye ine partner yaga ase biasara mukubwatira na koranga rende mwanyare kwa mokogenda busubuna nago tebia semambia bono ni gutubwatia sense million mtandao iliyo nyara kwa kwa 92 namba ito studio gere 0788666663 ekraba kubulinga Innocent nga kyo tebe nambe yo asobwa ngotogo teba igere 07 isano isato isano isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato yunere namba ito studio semambia bono asokonyara kwa tumira ujumbe ago totebinga yoberete tigandara ligiri bali basoira semambia bona sobwa ngondo chichetri chitaka 11 nindo chekerandi Dennis omosoli bwegesu agotebanga ensoko bwa kire nande agotebe ensoko neyamo kirandi Dennis ni matamangana obuna gwantebe tikurumagoroba Charles Luanga uyo no mwalimu Charles Luanga ko urwa Nyamira County agoteba Kenyere basement area agoteba well represented with my wife Jacqueline Kwamboka TBT day loading up well done Nyaore Sylvia Mura na boigo Levi Kwamboka Jacqueline Kwamboka Rafael Misuko gati yabali hakurigeria semambi abono nidoje Dennis nando iranirega agoteba nigale chinsemo chiricha na Kuru City Salams Club go ikachinso chinsemo chiricha soba asa agoteba gachuba jare diorule mature tyo ikirega igagoteba kurunya chichi Innocent Bwakire go ikekenyoro kia nyaboy watching live Margaret Magi agoteba good morning na intutu atebre good morning Joshua Mbuya Trimba na korolira sokale goteba kurwa chinseme cha Ruben Center na my wife Dori Kakirwo na my beloved son Carlton Trimba asa goteba good morning na intutu agotebinga Bwakire biya Jeria Kiruba goteba imina and blessings in Jesus name kubwatekana no kurandio murandia abagakurwa na ndamona sateba kiro muntu amanyenga chinga kiechi onde bwenzi na bagocha nebikone bya ebitayo ateba TBT korwa chinsemo chiri chaman Mabaharin Kingdom goika Nairobi pipeline ase omosacho ayokurugubeniale na bana baba bakurunga mazdiga Macdotak na bana ba Mintobon CP amashabiki wote na watangazaji wote wa Ensoko TV agoteba babeneli tukoligia mbuya mono sana ase ujumbe yo nindo chegaiga Ensoko Bwakire kurwa chinsemo cha pipeline aiga gongoro kwa Jessica Mura watching live mbuya mono egati yabali basoira semambi yabono igo monchu murigereri asekelingo tebye mambiye nigo konyara kabaga kogenda so mtandao otobekere comment ya gororo ototebya soberete na bali muri ase timu iliyo gotuma chi SMS tigaturarigereri torore ngambara ibali basoire Ensoko Bwakire oyakurukunga Zakaria Mwoma kuruchinsemo cha Kikuyu agoteba nabokire asomonene ngorangilia abana bane ngoganilia abana bane lituko ligia bonsi batwale lituko ligia byemono
kuruchinseme chia Kikuyu etokegore ase county ya Nairobi ole Kiambu ole Machakos na boigo ole chinsemo chirichietanaine county chichirange na Nairobi na bogototebia soberete bali bale soro kongorwa naro kumototebi Colton Ototi ndakororaga iga mbale manyete bagocha ni manyete Enoch Mochere Enoch Makoli kurwa chinsemo chirichia musaraba degati abali manyete ngese bambia bono kuna kweyaliga bale baso asomurobeli nande nemono monchumurigeli nagotebiri andonsa sole ase mambi soa asigeta seni yite litonyara kabatoko genda sobwamo na koranga lituko twabere tokolibanga na mankaro rase mambi abono tochiko batokoligereli gati abo tutwara maya na boyigo tubatogo twara chinga kichugo kwana ali ale segazeti nenkwanenene nebo rasto ko batogo kwanera na barayi baito igo nagotebiri igo tweyaligania semambi abono ne litonyara kabatoko genda asobwamo kurende tigango toraligerelia ase togoteba lingana lirabunga ninkiriko bali gokwana semambi abono ilitonyara ko batogo segetana naye na kumanyanga umugusyo ito kwanyara ko bago kumanya nindoche kwalibekerwe sembeo gabuno mo director ne na inchenta getengo lisomere semambi abone ilitonyara ko batokuligeli na koranga ningi kelikeroro nindoche omochege nara oyomo lakini ko ira dade mukwane okay lingana lito lira bwese mambi abono bago togotebanga ogokina nobororo koligia nobororo kulendo obororo bonene nogotigara ase olekera engaki ogokina nobororo mwanchumuligereri koligia nobororo kulendo obororo bonene nogotigara ase olekera engaki inaliringana ito lirabwa semambi abono togotebanga ogokina nobororo na boigo koligia nobororo lakini obororo bonene kulendo obororo bonene mbulianga gogotigara asolekera engaki totebya ngolingane lirabu meaning ya ego se translation ya nereliye ase namba ite studio 0788666663 no gotwakire simigo chagaiga tukale gotebanga gukina nobororo koligia nobororo kulendo obororo bonene no gotigara ase kera engaki aso gotigara ase olekera engaki bantu mbara konyora bagokina kwanyora kinere toboro kiro muntu nakinere toboro gonya kwegera nonye no kwagura negasi enkogusana gochaka gotara negasi enkogusana okoligia na korogwegera gwachakire koligia negasi enkogu kolende gentege kongu bakare goteba nobororo banembulinga gotigara ali asolekera engaki negintu kyoboro tigandara igwa naro chirega iga ndara manyangi agototebye semambi abone nsoko bwakire ngaki kirandi wagoge ngaki kiarenge botuko nande bono lingani lirirabu ayone kwali keke biro nugo kina nobororo kwali nobororo mwelio borobo no gotigara ali asolekera engaki no watigara ali asolekera engaki aina rama kongo bona igetimu yasa nebutera usaina rama kongo bona igabuna ino masabi kyala asa no mubutera okay chirategere igobone enjo kuna boye yirubutuko bona mani sitineri zoro okay ali tukulibya Kira Dennis ningo igwete na ne litire tinkwaniti ono machege kweli bantu barenganitie bintu gento kiabe kugoro ne lieta talikende kulende nimaetenga chinga kinchi ketokoiraniria sebono iga ntokonyara kwa batokoiraniri goro na tebe tiguno yonda kebichete buna liritanganirio mwali nande agantebe gategere soko bwakire ni move to usitu kutoka Pipeline niko tuned mbiya mono Robert koruchinse mecho chia Pipeline Movat actually so koba na intu asumurobeli asema mbiya bono togotebanga gukina nobororo koligia nobororo kolendo bororo bonene nogotigara asolekere engakili na lingana litolira bwege ntogokora nogotwakire simigo chagaiga watotebie translation ya enga kyoro chiringana elio abagaka mwaka narukuruku Wilson ngaigwa chiete bano Wilson gukina nobororo koligia nobororo kolendo bororo bonene nogotigara asolekera enkaki namba ito ya studio yere 0788666663 inere namba ito ya studio asogotwakire semambia bono elitobe tugukwana nayo totebia soberete nande twakwaire lingana litulira butukare gotebinga amaene ogukina nobororo
okorigia nobororo korendo bororo nase bukare no gotigara asorekera engaki elina lingana lito lirabu togosegeta togotebia kera kwachakire koba gokorigia omanyete nobororo borobo nemono kera gokina nobororo na bana ngo igure gwateba ngoma to mwana obone stage ikire ne yo gwate ebintu stage omwana oya ikire ne stage eli bagateba bano chakire kumanya mange oruo roma bateba stage bono ya ikire abeiro muibuli okunogo kina kwamanya goikabone ngaki okorigia ugendete kuna korigi nobororo kera kwarigirie bantu bande batatiganda arakoraki tiganda arakira umubire pole batebe kera okorigia rende kwara gwakorera maunchuriri kurendo tigara asorekere ngaki igobona bagusi bagateba nganonye igonka ligena likoganya omuntu ache kolisukia ngaitwe komanyane togosukia kwara aboka litukulinde kwara tware birengerere nonye ndire okonyora omuntu akoboka mambi orateba ngarero nataka bedroom ya nero rekaneiga nataka rero dara ng'anyi ebintu ebikorwa iga makombe ndaya irasegete is good inkoro kiore nore moyo kurinde tubasa gotigara asorekere ngaki buna twatebire se mambi yabone chitire chitaike 20 maiga ichinsa 12 aiga nensoko TV omoncho murigereri tokogenda omutimo komusirini tokoirana elitonyara ko batogotebia mayingi kegendete gendera somurubiri na mange tokurubiri tinto bwatomogeni omobo ugaigase chiwika chinsa ibere tobasa kogendare yakabe amonenje Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia amaruna mariogo yogotindi amusariri wono yaikireke wango guikarwa ari. Kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali elinde obugima bwabo bwirane gochasa obugima obwe asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale ichyobutindu Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekuira ekerengo gete ky'obubalimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabusiyo na kyogekogera omuseneta Gloria Oruba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruba nigalenge omuseneta omuchorwa bw'ekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria bw'ekerogo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerogo kyaye kyoboseneta asogotenena n'omugusiyo mwabo nonyabono atabwatie emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bw'omwakugocha elio aire obubalimo bwaye alya sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetageta omusubati omulemu orwoba narokwe
balimo takumeti kugicha obo balimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omuremo gose balimo kubwa gutwara omusubati omwaba okoni gesaku uyo nere Gloria Uruoba ebalimo yagusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse nakobeka etibi yago kwene king'angwe somya oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyaito hasi tukumira nabaga kaba Samuelere naboiga bange nabanyika eriko kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Nsoko Rumchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chinde chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanyi amange naboigo bwatira Nsoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Eye Nsoko TV oboroso chiteke 25 maiga emambia bono 12 chitire maiga chiteka 25 chitire maiga chinsa 12 chabona mambia kera tokuligereria amaya na namana toguchaka gurwa se county ya Nyamira somo seneta bwe county iyo kongo mugeni achete litukuligoro ase bunge na kumuburio mu waziri bwobochenu Aden Duale koiraniri igoro yebirengo byo obochenu bire ase county ya Nyamira na ogwo bwatekana no mugavana gusekorengana no mu waziri Duale nigairane tira gotebe county ya Nyamira ibirengo byaye byobochenu nigo bire ase kerengo kiryense na gatebe bitango mbiroro tagete tuigoro botiuro una omaseneto kongo mugeni amuburetia omwaziri Duale na Duale nere buna kwanirete county ya Nyamira kubwatekana gusekorengana no bochenu ulibwanyara koba bokuikiwa asensemeyo of my own county of Nyamira. We don't have MRI machines. We don't have facilities that can allow patients to go through intestinal cancer screening. I think what they call endoscopy. If you go to a private hospital like Nairobi, I think they charge about 37,500 just for the facilities alone. The doctor will charge another 55,000 shillings. Yet at the counties, Mr. Speaker, I don't know about your county of Meru, but most of our counties don't have these facilities. In fact, in Nyamira, we don't have an oncologist. Omogeni. Senator, I want you to listen to me. I didn't want to say this, but I have to say.
healthcare in Nyamira has collapsed. And it has collapsed because of your governor. I want to be very honest with you. There are about 3 counties where healthcare is collapsed. Let me give you a very good example. All the things you have said, all the equipment you have said, are provided for under the National Equipment Support Program. I was in Bungoma, his counterpart. There is a radiology, there is a mammograph, there is dialysis machine, there is even a CT scan we have launched, all under this program. And he is not putting a coin. The national government is not putting a coin. It is fee for service. Every patient who uses it is paid for by SHA. Your governor and Nyamira, he has signed for the next program, but he's unable to make a request. He's unable to make a request, and I cannot force him. So if you make a request today, by next week, me and you will go and launch CT scan. We'll go and launch all these equipments. But I can tell, and it's good, I think I need to be very honest to Kenya and to the residents of Nyamira, that I think it is morally wrong, it is religiously wrong for you to be a leader and to be a governor of Nyamira, and you allow the most critical sector to collapse. Mchumuligereri kwegule n'umuwaziri Eden Duale robatiro kwirenelinga birengo byobochenu ase county ya Nyamira nigo byaruro gitego ikekerengo gyense mono nigintu kyokondo kimono igona bogoto ibirengera byagese mambia bono anemono nyekoro mumenyi bwenseme ya Nyamira gukuruoro ototebinga kibirengo byobochenu bire namba ito studio no imanyetegere 0788666663 na bongo chikobanga somo mweli na bogoto tebya ni anonymous nonye nase chisemo chiria okogenda koegwa oburuwalia abanyekore ACT dispensary chirese county yo ototenke genda tekolendekero mu waziri agukwa ninyice kamine y'umuncho murigereri nigintu kyogo cyane mono togenda bosyo mujumbe bwensemo ya West Mugirango Mosque Steve Mugaka litukoligoro nere niga petega gukwanira chisemi cy'ububundi kurwa ase chinsemo na namonaga kwanira enyincho ebwenete kubekwa yogokonya chiskuru chikurwa amaigeliyo yo ase chinsemo chiri cyamasabu se mashinani wancho murigereri ni gatebire serikali yenyale ko bage komente kerengo kinengo gekogenda ase chiskuru echo lya aborokiwa na aborokiwa libare ase chinsemo echo banyale ko bagukinya ebirengo bye chisemi cy'ububundi. Indeed, we can't say it more that uniform is becoming a barrier to education in this country. And Mr. Speaker, now that the Ministry of Education is even in charge of TVETs, where uniforms can be manufactured easily, can't we have a policy decision as a house and decide that the ministry shall supply all learners with uniform? I don't mind us creating a budget line for those TVETs to provide that kind of solution. And further, Mr. Speaker, why can't we have a policy that we define the uniform to be worn per grade, so that whenever a learner goes to grade 8 in the entire Republic, we know that there is a standard uniform, and by looking at the child, you know that child is of grade 8, is of grade 10, is of Form 4. That will go a long way to ensure that there is order and also cost effectiveness. Thank you, Mr. Speaker. Liturwa se bunge asugwete oyino mubungo West Mugirango kurunga Steve Mugaka ukwanere igoro ye chisemi tukoira nase county ya Kisii na tunyara ko batokoligereri ngaboro kiwagwe tanikiribwinya nigo bachiko baba kubikirwe gutwa asigitiki ya Gusi Stadium bagosomera ama chisemi asebirengo au insemuro bili kurunga ajiri oyo okonyara ko bagokorawa n'umugabana bwe county ya Kisii umwancho muri muri kito weekly forenge nigabwa torobotro korokia ngakikuru ase county yubagendete ko bakora ngaboro kiwabo bagosoma amasoma yakurunga ajira yago chakigwa gose ale no mugabana bwe county ya Kisii Simbarati au chikoba bakobekirwe gutwa tengo traigwa kurwase weekly forenge. Asa Marieta nkuru kwa Ishmael Nyakoni ndiye manager ya ajiri ase county ito ya Kisii.
itukaria rero no kwaregani abanafunzi baitu bali basomira manaintu kuru phase 24 25 26 27 28 up to 29 nganto bwate graduation irabo on Friday 25th ase stadium ito ya Gusii to wakiro mugavana itungambia mona asenge support yabasae abatali kwenyara banyare ko bagotara esafari ya ito yo gosomia mangana digital literacy, mangana mental health, mangana financial literacy, amangana personal branding and marketing, amangana career choices. Tuabeli to gosoma mana barabuku last year. This will be our 11th graduation ngesetua chagete wai gonto kole anniversary oso kwego ki kugo chaka a program ya account ito ya Kisii aseli ya gatatu wai gonto tualechi ward chinde chigo cha senge sherehe kuna mwanyarero ntubwata wanafunzi basomete ntubwata kuri Chitago burabu wai gonto bwata Njoro bagocha gusanga singencho ya graduation ye goto kubalega ni bonsi wai gona bagocha mana baibuli baba mana basani linde gocha goshiriki Mamoganito maneno rache kogerez this occasion no yomento His Excellency the Governor Paul Simba Arati. A program yetu yabeire unabona tokosomia amangana a career choice. Amangana financial literacy. Tuabere tokosomi boigo abasaya bakwemanya. Nanga kiende elinde batikana na malioga mabeyo gotindi. This program tuabere toko champion umosaya kumanya na kumanye value ya yase society. Togwaka mbia mona ase abasaya bali basoke ntubwate organization togopata na manero ekuruku daraja mbili vision volunteers ekosomia mangana female genital mutilation na mangana gender based violence boigo babele bakwegeria abasaya aba enchire ya moyo gyancha boigo kwegeria abana abanyaruka na kibara bakwelenda amana amangana early pregnancies wose okonyora kwa abana mapema elinde betange gose bakora umuroberi umuya ukwirenda mbanyora chinda asinga kitagwenere ekenda atebenkelinga abasaya nabange bali sikoga maybe batranyora information ye the program nigele free askero monto registration nigegende actually on Monday ngocha katole a new face lab face start etoku welcome onde bwensi utranyora libageli acha register ase center ite ya Gusii Stadium waigo bali bakuru South Mugirango registration echa kase youth office elegali Nyamarambe ase bali bakuru Machoge ntutwale registration elabo obisi omo MCA igonde bwensi uli interested na bagocha elinde acha konyora megelio akoira engakia umutinyo yomo ne chiwiki 3 Onchumulili bono togoso asensemo ya siasa sabaga kakurwa asensemo ye bunge ya Nyaribali Chache besokiri na kugikiria oburai obule ase ABC nkagirete bagukwanira nemono kurwa asensemeyo na boigo banyara ko bakomugusira oyo kurige kirugo cy'oburai bwense umuske Fred Matiang'i na nemono nigo batebire nigo bachikoba bakurwa koboko gochiyo yoralyo obujumbe umwaka bw'ikiri 2024 kurwa asensemo ya Nyaribali Chache oyo kurengana na barabo bagoteba orabenga nigaro muiburu bwensemeyo Caroline Mausa nigabwa torobotiuru asenchira yoboikirana igonde omunyaribali naende na menyire Nyaribalia kurwa engakiyo abakoro ni barenga twarigererio amagambi awa twarjo bugambi bwo musongo tugacha bugambi bwa Kenyatta kero uru yajete igo tukarwa ngakia amagambi ale semiake yonsi pi Nyaribali go yarenge endonge sana bono asenga kiye ntumanyeti ase toteneine burunge ekiagera chikomiti chia karo siguna bagambi bali barengwa bakoro tichiyo ebintu byale gokorekana twaekorwa na maiso tibiyo ono lero kwamba koronga ntumanyeti abagambi bali barengwa ta chikomiti chiabo barangerikere kenyoro bamanya gotebye kegenderete na muna a democratic state ose rule ere Kenya tuwezi pi otuwenza kwenda bunge lakini tuamanya konyoranga room teiyo era to accommodate tuwezi pi Kenya ngima to nyara kujikorosia majiko yagera tuasoma tuarente representative yemo egotenina amangana ito obokongo ito tuamwagira chikuro genda
ogwenete kuira ambiriro bya Italia hande bya nyorire bigeni otoretera lakini gwikira bono iga komiti teiyo gento kende nkeyo igotore tukirete igo bintu binde mbio bikora kana bigenderete unandega twarabera sekenye yeito kubwa mono buna nyari bari yeito litanganyo yarenge engima nyari bari chache na masabo cyarenge constituency yamo lakini jigatananu ekaro jigatananu igondo jinga magenderero na chagete buya wikabona twaikira tugwa kesao tokorire kagenderere tubuya sachinde gachakire koragana igotogo binte binge gotokongaine nyari bari yare kare gotebunga tumira nenya buta tumira nenya taro tumira nenya nderema tusioma chere netingende that's in a progress to ato moborie oyoro wana the present atebe committee abwate nererie atebe magendera akore nyari bari chaje na ria kipara mwe wako tebe para kuruke umu ochie kiendege abune ko se ya ebende nere nyari bari yare koegwa yatenenigwa ya serikali ngai yachiete ya sirita sengenjo twachora tuyotama tinga kiya rengo ause ya rengo bono nakita twatebanga omwana nyari bari atuko okobwati bintu bitu byonse pipya manyuna kinyari bari yare nkurukare taibo ekende ngelinga ki intu nyari bari chache amagaka yale gonje n'umundo 40 people nkoro liyare ngeyanya chae intu twarengo twabwata abacyumbe kiyanda ko nyari bari ko kusikisi kabatali obono bose twanyolire esabariye yebono umunyari bari kurugute intu etose matiangi nyuma ya matiangi twensi pi bakanyone tuko yito no ere nyuma ya matiangi nega tokuri iria se obora igwetwa nyani bari gusubwa gusinto bwateri eto ya Fred Matiangi na intu buno munyari bari chache tware ndo gutugumega tutageta tuchoro morayi tugwetire chama ya Chupiri na twarigereri tutata chore omorayi umuhano ita mu byaro ita manyinga ito ato represent buno munyari bari chache ase kiama kya Chupiri tutageta monto bwataka mo aguchiari nanda ke tuchukonya koranga ki ya monto tochore tatari monto ito manyinga ito igobona sa bantu bari betu motagereta Mwachumbuligeli kwegure ngago bari maega mbaketugo yabo chietire 42 maega chise kubiribire tokagenda busimu waziri bw'ekipara kurwase county ya Kisii Timothy Arege naboigo omo chief officer oyora se wizara eyo Albert Makia nigo baraira umurobeli gose baraiteli tukuligoro umurobeli bwogo bwatoka ebiragita ebiya chicha ase county eyo eligo chikobabago chakibwaga chibwekibara ase chiward a omwanchumuligeli muri kito weekly forenge no alenga senseme eyo nagotoroselia robotiro kubwati za tujue kwamba you are among the very few who were selected kuja kufanya hii kazi, na kazi ni ngumu kupata. Linda kazi yako, linda kazi yako, usalama wako na vyombo ambavyo umepewa kufanyia kazi, ambayo inaweza kuwa ni tractor, inaweza kuwa ni dozer, inaweza kuwa ni nini. Ilinde, hiyo ndio afisi yako. Ilinde vizuri, iweke safi na uitunze. Mnakwenda kufanyia watu wenu kazi. Ina maana kwamba sasa mnawakilisha serikali kufanya kazi, kufanyia wananchi nini? Kazi. Kwa hivyo nenda muwafanyie kazi jinsi ambavyo ungetaka mwenyewe ufanyiwe. Leo tunaanza kazi officially ya kupeleka mashine mpya kufanya barabara zetu kuanzia Bobasi sub county na Umachoge Borabu. Vile mmejua hizo machine tulizi launch like a month ago. Tuka-agree lazima tufanye some logistics, tuhakikishe kila kitu iko sawa, tujipange as a team ndio tuingie. So leo tunaingia na hii team yote mmeangalia hapa, county engineers na nyinyi operators, tuanze kufanya
kazi rasmi ili wananchi wetu wasikie uzuri ama waonje uzuri wa hizi vyombo tulivyonunua. Vile tuliagree na nyinyi, tulikubaliana na nyinyi. Mkienda kwa kuanza kazi leo, kwanza lazima muhakikishe usalama wenu uko sawa. Make sure that these equipments, because these machines lazima mzioperate vizuri, msiumie, msikuwe na injuries. Pili, kutakuwa na msisimko huko mali tunaenda. Wananchi watakuwa wanakimbia, especially saa hizi shule zimefungwa. Mtaona watoto wadogo wakikimbia kwa hizi machines. Lazima make sure usalama wao uko sawa. Nataka kuweka wazi, wizi wa mafuta hatutakubali. Tutakuwa tuna monitor. Ukifungua tanki tu tunaona kutoka ofisini kwamba umefungua tanki. Na itabidi tueleze kwa nini ulikuwa unaifungua. So we'll be very very particular na mambo ya mafuta, kwa sababu hatutaki kuharibu mafuta. Sababu hiyo ina maana kwamba tutashindwa kutengeneza barabara ambazo tumepanga. Kurukurwa asebira gitabyo bauchikora magendo ni gotoko genda guikaso mu bwibwe pigipigi sendoche omuliki to Bethel machini agototebinga omongwano yo maseli tarija ya tambo kurwa kese county ya Nyamira nigoli tukulie igoro ebwerete pigipigi enya kurwa se company yechimbusuro nebintu biri biko igokorera oburimi ekurunga Baya East African magega ye company yogo chakia mameranyo yo kurigia ababwi alia bagosaba kurigia ababwi bali bakonyarako bakwibwire byegwa bono amameranyo yo mutinyo yo kabire nigo mwancho muligirili gachakire nande bono nuruche igaigabu na Bethel machini atenga Richard Atambo nigabwa tepigipigi ya etiango turaigwa amameranyo ye company ya Baya East Africa. Magega ye kampani ya Baya East Africa guchakyo muroberi boko gora chimbusoro cyo gusimeka iri gukora mu cyanda we chimbusoro kitekeraneti Mamirania chagite mutinyo kabero mwako yiga asara ikomwerio omwere mutinyo yiga nigolskurerero omubuyiwe pigipigi Richard Atambo kure county ya Nyamira airwe pigipigi yae. Tuko hapa kwa sababu ya Richard. Richard alinunua mbegu katika duka la Josemo Agrovet hapa Kisii. Akachukua pakiti ile ya Decal, akascratch ile code ya Kefis, akatuma ile code kwa nambari ya 1393, yani 1393, then akapata kuwa mshindi. Yeye ndio ametuleta hapa, ndio maana tuko hapa. Kuringana na Atambo nigairire buna nigagorete mbusuro ya DK agasimeka na kubwata machiko na marago wikira kabo mubwe pigipigi yo yawaritikuria rero asiritukuria rero na bere no mogoko ekiagera na nyorire sawadi kuropea Africa wetera kugura mbusuro yabo ya Decal DK 833 na 831 mbusuro ye ekero ya ikenga kieli simeka igona agende tugegunga Chosmo ya mwabo Chosemo ukagura kuruororo kero na ikanyomba kanyora matangazo nale babegete TV agotebanga wesa scratch otomego code ya Kevis kuchia se namba ya 1393 na bora abase konyole sawati bono litukulia moisonde na kere twesimu ngatebigwa rero tare 22 uko gwande bibiyane igolero na chaga ko bibiyane na ndene kene na irwe na arore biyamono niga Atambo agokire asoko ibwera epikipiki asatebere na nigera chikomokonya sobo sombiane na mono wa Mugondo. Pikipiki hii nimepata, naona mirahisisha mambo yangu ya kutransport mbolea kwenda shambani. Wakati wa kufuna naweza kutumia hiyo pikipiki kufuna. Pia naweza peleka wafanyikazi wangu shambani na hiyo pikipiki wafanye kazi haraka wakati wanahitajika. Na mnenchiremo yogo koro mo chanda bwenchara niga barimbi basegetro gusimeka chimusoro chiria chikaranete Elio kwenye lige sarire igoro. Nimekuwa nikipanda, inanifanyia vizuri. Kiangazi kikuja sioni matatizo. Masao yake pia mzuri. Pia mbegu masao yake iko na usito mzuri. So naona ni mzuri. Tukisoea hiyo mbegu tutafuna vizuri na pia tutapunguza njaa katika nchi yetu. Unapata kuwa sasa tunauza mbegu, ukinunua mbegu ambayo iko mbegu yote kutoka kwa duka unapata kuwa una scratch, ujue kuwa umenunua kitu genuine. Na tunajua kuwa ukinunua kitu ambayo si genuine haiwezi ikakuzalishia vizuri, maana haina zile characteristics zenye zimeundiwa hiyo mbegu yenye inafaa kuwa genuine. So
hii kampeni imesaidia sana wakulima, maana wakulima hawezi pata kuchukua mbegu ambayo ni gushi. Asabiga bari mibasemiwe kogendera kwendeka ingogora bare chimusoro kire chikiranete birengo na kubwata machiko namarago eriko baba buiboigo. Counterfeits siku hizi tunagundua kuwa wakulima wengi wananunua mbegu ambazo haziko halali. Unapata mbegu imeundwa pale vijijini, then we unaletewa pale dukani, then unanunua ukidhani umenunua mbegu ya ambayo ni genuine, kumbe umenunua mbegu ambayo si genuine. So ndio maana tumekuja na hii program ambayo una scratch. Ukiscratch pale KEPHIS, ile kodi ya KEPHIS ambayo iko kwa packet, unapata kuwa message mbili, ambazo message moja unapata kuwa inakuambia kuwa umenunua kitu ambayo ni genuine, na message ya pili unapata kuwa umeingia kwa draw ya kushinda pickup na zawadi zinginezo. Kuripoteria Ensoko TV kurase county ya Kisii, Chepethuel Machin. Mchumurigilio n'umurikito Bethel Machini kurwase county ya Kisii na kwegure buna kwanere igoro yomubuyo yukorende tokagenda bosyo county ya Kisii negati county 15 isatochiria ekiama kia UDA kiararire ngangi chikoba gikokora omwiroro bwo gochora barayibali bachikaba bakora ekiame kia sechinsemo kiri bakuruka chia mashinani aya nigabete gakora ligwari kuri igoro no munyakirogo bwe kiame kyo na ndoro mugavana bwe Embu Cecily Mbarire na bego nigakwanire toko ngusana na kure ase kiama kia ODM na UDA mulikyo ito Linet Nyambane nigabwa torobotiuru asenchira yobikirana Rengana no munyakirogo bwe kiama kia UDA omusubati Cecily Mbarire nigatebire obochori obubwa mashinani boguche gokorekana abo ankyo nigo boguchia gochaka chensa ibere cha mambia weika chensa 11 cha magoroba ase ebitu au bechi county 15 na isato. The election will take place in the following 18 counties: Kisii, Siaya, Migori, Bungoma, Makueni, Kisumu, Machakos, Kitui, Isiolo, Marsabit, Taita Taveta, Lamu, Tana River, Kilifi, Kwale, Mombasa, and Turkana, while Kajiado County will conduct elections on Saturday the 25th of April 2026. Registration: over 450,000 candidates have registered to contest for various 20 positions at the polling centers, ranging from representatives of women, youth, special interest groups, farmers, religious representatives, professionals and MSMEs or traders. Mbarire nigo atebire nigo baguchia gutumia emitambo yekerero ase aenekeiri ababwatani be kiama kia UDA buna tayari nigo emitambe yu yaikire ase chinsemo obochori boguchia gokorekana ase omurikyo monene bwe kiama ekyo Hassan Omar nera tebire kiama kia UDA nigo kegendete koira emeri imeyense. As with previous elections, we will deploy end-to-end technology to manage the process, with 9,500 electronic voting tablets already at each polling center as we speak, and the results will be available on a public portal on the UDA website www.uda.ke. The voting will commence at 8 a.m. and close at 5 p.m. In case there are any changes to that timelines, it will be on a case-by-case basis using the structures that are already deployed for the said exercise. The outcome of the exercises will be expected to produce 240 elected grassroots officials with a direct mandate from the people. The party will have onboarded, and the repeats that will follow, the party will have onboarded 580,000 grassroots leaders across the country. The party continues to pursue its strategy of strengthening the parties in all parts of the country. It is part of the democratic processes of party building to build an institution. The institution then produces for us leaders. Leaders then will have the ideas and the wherewithal to ensure that they progress the party ideals and the party manifesto.
arenayo abaraya bo batebire ekiama kia UDA goika gichigotenenia omorwaniriri ase kerogo ky'obobunge ensemo ya Olkalau aseboigo bakwanire okungsana na kogendete kwene kigwa egati ekiama kia UDA amona keri kia ODM asebatebire abarai nigo bagendete gokora chinkwana erikwene kia obokong'u obunkwera bore. We had a meeting with the Deputy Party Leader, His Excellency, the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, and 10 candidates for the Olkalau seat. And we wish to report that already 10 candidates have shown interest to run for that seat on a UDA ticket. We had a meeting this morning, and we have agreed about ensuring that there will be free and fair party nominations or party primaries at a date to be announced later. But we wish to report that the UDA party will be sponsoring a candidate for the MP for Olkalau constituency in Nyandarua County. That there are discussions that will be taking place in due course to look at some of those issues. Of course, in any coalition, there's always pre-election agreements that must be reached out, and there is definitely agreement on how the partnership will go all the way to the general election. Now, that is a matter that has not yet been properly prosecuted before the party structures on both sides. And so in the coming days, you're going to see that this conversation is going to take shape, and there'll be a lot of cross-party. Korpoteria en Soko TV, erietaria ne Linet Nyambane. Nere Linet Nyambane, ona roboti oru wa UDA. Na kwa vile bagukwana tugende na ndego ika ase county ya Nyandarua senseme ye bunge kurungola Kalau asibone kiama kia UDA kia Jubilee monchumulili ya tebire niyo chikobagi kubeko mu wanelilibo kuligie kiruge kyo na nigo baigenete kiruge kinkera nese kiama ya Jubilee yakogera oyolenge Nyagosira gosoyo kabero mu bunge bwense mu yole bone Nyagosira niga lenge omujumbe olenge kurwa se kiama ekyo ya Jubilee aya niga kwaniru kubwatekana numukorengana numulikyo monene Ole Kenta asatebire Nyagosira ni galengo mubungo Jubilee na naigo nerebuya ekiroge kyo koirana oika asikiama ya Jubilee. Party will field a candidate in the upcoming Olkalau by-election in line with the fact that the position was previously held by a member of the Jubilee Party. The party further assures its members and the entire people of Olkalau constituency of free, fair and transparent nominations that reflect democratic values and the will of the people of Olkalau. In the spirit of building a credible, united and formidable alternative government, and in response to the growing call by Kenyans for position unity, the Jubilee Party respectively urges our coalition partners to support the fielding of a single opposition candidate under the Jubilee Party banner in the upcoming by-election. Wakwana kurasa magata manaye kiama ya Jubilee imeyo mocho Nairobi numorikyo manawe kiama ekyo Moitalel Ole Kenta waigo omanyakerogo we kiama ekyo Vincent Kemosi asebaruro korwago cha sense mere yo kwa mere serikali osire kiama ya Jubilee asobo chorio boboke wa Olkalau na kuorokyo bosani obuya korunyuma na intu twasirire ebirogo binde mbere south intu asirete omo candidate orengorro bwe chama ya DP na echama tego chikobeka candidate yende yonse asense moya imurwa dikri na intuto iwananire ase chipati chicheto cha United Opposition odio ndora teneni go sepati yende go sira teneni candidate koruororo ntomosire ase birogo biria igorero twacha ukwanera nene ase amangana ye kirogo kyori karau na kuboria chipati chichinde chinyare gutosire indegere tunyare koirekeruge tinga kiechecho kemosioruro kobore gocha saba Kenya gotumia tinga kieche chitigarete kobwata chikura asobomo na liarache gosiro moskema tiangi aseganga yayo koligie kerogo kyobora iwense asobo chori bore bosio igia kabere abantu bamintase motegerete na ende ntagete ko baboria une chama ya Jubilee na intunto bwate enia yokobeka presidential candidate ya Somwakonde na intunto bwate no kwegena buna chipati chichinde cha United Opposition njije chitobwatisie erindegere tunyare gusiro Moscoito Fredo Kengo Matiangi anyare kobe presidential candidate ya United Opposition nare kuboria abantu baminto
banyare kuira ribageri ritigarite erindegere basoke beri kase kinamba kire kinyinge na rie karutogoja kurigia ekirogeke mambiende goso mwakonde karutogoja kurigia ekirogeke tunyare konyo antu bwate kinamba kitu tokora ansera erindegere na intu tosoke tuchikoboria abasani bande erindegere batusira sekirogeke muroja sero chibono iga eserikali erororo yomuske William Ruto enseye ya mosinyire kugamba ase wiki eria ekararinge gusi mwamorora abantu baminto buna eta gweta na chi promise chons pia rwete ekaro korigereria ase chibesa chiri chiabege tu chiatebe tu chigocha gocha ekaro korigereria budget yo mwako yeyi yaerire besende teyebe kiroro no ne shiringi nonya nabo kemosini gobo igamo chiyo murai wense asokurwa chira cyoborimo ocha segesa kukyomo gusi asamorekera egetange kereri boige University ya Nyamira angaine taba Kenya nkeringango ansaringe University ya Nyamira lakini ta University ya Nyamira yari wansa egento kiare wanswa ne University College ya Kisii University Nyamira campus e branch ya Kisii University nero yari gocha kwagachwa asakuru kukyabonyoru ne branch yari kwagachwa tebwati kibesa ekero twababoria moisonde ekero murai bwensa rurororo ntwababoretie kyagera omweshimiwa okuruku Clive Gisairo igago ikaranse committee ya education ya parliament ekero twakora nero kugamba igato tebinga Ministry of Education tebegeti eshiringi no ene yemo yokwagacha university ose yokwagacha constituent college ya Kisii University kyabonyoru ekero twababoria ibato tebinga a budget eyi yabekwa ase a Ministry of Defense abantu baminto mo babariri buna murabe Kenya indi Ministry of Defense ya ansa kwagacha chi University Kenya igo ntagete ko bate abantu baminto okungainu korororo engakieye abagusi baeteire egetange kiereri ekere plan yakoretwe design yakoretwe egetange kiereri nkeyo na inche gontage ko tebyo mo president yoito onya ekera achire o make promises chira ikirane up to this time buna to kwana iga redesigning tera korwa erindegere kworoking egetange kiereru ngwetakere gusi Ensoko TV erietariane Linet Kemunto Mwancho muligereri wikirabu twikira mwali bwa maya semambia bono ikirense ya mwe semambie tata togendo mutimuko tokwira na toswase chigazeti nindo chini bwate gazeti ya The Daily Nation, The Standard mangana narora maya ngo chikobango kumanyi kulende tiga turagenda tukungia kego tunywa mache toirane tukwane ayale ase chigazeti Eje Nsoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana.
betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Mrna nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyachiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Muligeri bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kila litukulie iki guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabo tuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekerugo orambulete emirundo kunyagusibero ngori na hali ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo twamereria bakaliya omoto yakabwatwa obe bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa omwancho muligere bwa Soko TV igeta sen Soko TV ibwatira sengenche yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero bonda bwensi korwase ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwase county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritu kuri Jumatatu paka ritu kuri Jumapili jeni gongoro perpetual machin na nyora netrobin ya Soko TV oboroso bomogusi I'm ready bakaitoma kweli atotanane yo I go better name King Smart Boy aka Ponzo and on Thursday niko pale Soko TV live as from 2 p.m. to 4 p.m. Nonga kale Soko TV live, so stay tuned. Yeah, no on the email. Hello. Chinchira chito chigekoro nigo chira soko goseluboko neme gosiriwa ne chinchira chekerero
ekira kikiagirira Nsoko TV twakire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwegekerwe omugusi bono n'ekinjira kyago gwikaransanse nakobeka etibi yawe kwene king'ango esomya oregekoro ky'omugusi wetera omurobiryo bw'igekoro gyaitu hasi tokomera n'abaga kabasamwerere n'aboiga bange n'abanyika erigukwanira okweboya kindagira amasikani kinyangi n'emegega ao y'omugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunaleo ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bw'omugusi nigo bwale gosirwa n'obolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka y'omugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga n'omugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera lituko tomocha ebagotebang'o yogose komwelio nero gose kabia maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yuka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotabanga Jumamosi abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga n'abasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga choga ya rumba naboigo ntokwe babasai aba bakuruka jijenzi emiziki yakogenda bwange bwate chia talaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukolia Jumamosi kati ya saa 10 weka ensa am Eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi.
mwanchu muligiri na ndetwire ni asema mbia bono tukurigiria ria rese gazeti gaigana Nsoko TV chetire 15 maiga yense ya munchenguru ku Innocent Onyango ni mbwata soko bakukwane gazeti ya The Daily Nation no che front page ngiye kabage gukwanira mwanchu muligiri aigango kwana bari igoro ya bisyo muraibwense buna bagotebe kare ko bage gutumika chibese chinyinge ngo gotebe indo mugano oromanene ase gazeti ya The Daily Nation nabo igo mwanchu muligiri back page no roche sensemo yechigosoli abuno morocho manyala uyu ni garumoni anchoki weke minano kelikie chimita emia ya mwancho muligiri korangango korara maigirio ekeminano nabo kirabo siaiga gazeti ya The Standard yasemambia bono nero nige kariko bage gukwanire kiombe kelikia kia FKF muna kiabete kegotumeka chibese chiaye sekeminano ya chan nabo igobono bututu kanubu arorekanire company ya mego tebekana insurance ekalikiwa asegeka keike yamo na mwelio ye kanyara kobage koiwe contractor yokonyara kobake gotenenera insurance ose chibese chiria chikoba chigotene insurance ase minane kyo mwancho muri ngo tebinde chibesa nirenga na barabya bakoba bakubwatanirwa ne scandal yo mwancho muri ase page yo mwaliga igana bokorigerelia basubati ba Malkia Stars na barabombaroro asbagwa ku mupira uri kurunga volleyball service ko tebinda mange kurende tigatora agenda turarigerelia chigazeti cinene ngichiko bachiko kwanira asemambi abono mwancho muri ndonsi ya sole ko chakane gazeti ya The Daily Nation bateba most expensive presidency igoba kwanira nga AOBC yo muraibwense ni gobone gotebekana egotumeka chibese chinyinge aigamba begete chibese chiabere chigotumeka asomura yo mokoro Uhuru Kenyatta nabo igo AOBC ibono erense yo muraibwense William Ruto chibese yabere gotumeka ase gazeti ya The Standard ngo kwanere igoro ya bono bagotebanga baminto chance scandal bago kwanera igoro yobokurumi bwakorekanete chinga kichike minano gia chani kiyakorekanete se chinse isato bagoteba chinse chichire asorogongoro Afrika ya mocha kurende Kenya iga nigo egotebekana ekeminanekyo giakorekanete ase company yemo ya etuchibese na yanyarteko bage kurikiwa asegeka kiama tukamake na kunyara kobage koyegwa e contractor yochikobage gotena chibese insurance gazeti ya Taifa Leo nige gukwanera kura Wetangula awasha moto mwanchu muligereri iga asensemeye nige kwana igoro yechikura nabo igo kubwatekana na egentukelia omono gelibwe bunge omoske Moses Wetangula kwanete igoro ye bibande na kwanera ngaki abajumbe bachikwa bakubwatanirwa Gachagua in big war with Mount Kenya MB's county chiefs. Mwanchu muligiri bateba asikurwa asigetunukia Mount Kenya umusikie Gachagua nigobona kororekana asoira sesegi na kurwana na bali bakorokwa ababunge benseme yubali bakubwaterana no murayibwense naboigo nabarayi bali bakorokunga aba chief kurwa asorogongoro bwesomere gazeti ya The Star orenga kimiro biliere nga Gachagua kurwana n'ababujumbe bali asensemelia yoko bwate serikali yomuske William Ruto naboigo na aba chief gose abagambi kurwa asorogongoro wa Mount Kenya sigazeti ya The People Daily ngo kwa nabale why Ruto wants a new political vehicle for 2027 bwe kale gatebekana murayibwense nigatagete anyore gari enya yogo chikogenda busyo bubochori wo mwaka bw'ikirubere 2022 igokorekana nga bono iga UDN toroche negendete ko bagwe kwariga n'intoroche kiamagia TCP nsimbia siegetwe nabo igo mwancho muligereri ebine byamabiria abetega kubwaterana birobyo kerari kurigia entunde ya entangani yogo so abisi kolende bagatebanga bono egari nenyi etakeire aligie achire korango chire kwira nabisi gaiga se gazeti ya Business Daily ngo kwanere health car theft insurance compensations hit 100 billion bagale goteba nseme sector yobo chenu kero montaru walire nabo igo boibwe chigari bono nigo bweire kero company cha insurance chigale goteba chikale gwakana wetani chi billion ye moko bwatekana na ikibwe somero rorenga ngakire ngakibaikote bagaikira ase chinambe chibabegitega iga na obego kurigereri ngakichigari chikoibwa ngakichi company cha insurance chikoba chigwakana na anamono onyarko bago kwemanyira tigatoira neto chake ni gazeti ya The Standard mbambia bono bakale ko kwanera igoro yeke minano gia chan na nigo mwanchu muri batebanga obono bukurumi
aiga bateba chi million emerongene na ibere nigo chiakanetwe omwaka bw'echirubere 2024 ekereke minano gia chan kiale kobage chikobage kuyaliga nigo kolekana sense ya Kenya. Kambania ya mwe insurance kanyara koba bono geko ewa contractor yoko nyara koba gego tenna insurance nabo igo kubwatekana kilibago teba ekyombekeliye kurwa ni bukurumi kyanyara koba gego teba nigo geteba nigo banyara koba ba koiwe contractor yu batabwatie license boigo ni batebe bitau byechibengi na chirecord chibengi nigo chikoro kyange company yu nigo bono iga egotebekana yali getiwe segeka egeke na company bekira maisoga igekurunga Riskwell Insurance Brokers eibateba yali getigu chiki chinke bosio bwekemina nekyo kyali chikobage kogosori guchitalikinye mutinyo gatano gatatu mwaka w'ikirubere 2024 nigo bagukwanera iganga litukolitanga ni mwanchu muligereri kerekemina negia chagete chibese nigo chiarusetigwe na konyara koba chigo soiwa aseke ganche kyogie ebengi ese insurance ya begete chibese chaye aiga nindoche chin voice chibekiroro noyo bekira maiso numurai bwekyombekeliya kia FKF okorunga Hussein Mohammed nero mwanchu muligeli bako bakoligereri gaiga ntagete ati omugano yo CPG ya kane aiges bakalego tebanga ekorunga chan ripoff 42 million chiabete chiwaka no mwanchu muligeli asbaga tebanga chiakane tuguchiese company asamaliye tabaga teba ekorunga Riskwell kulende baga tebanga company yo kubwatekana nekyombegeliye kotenera company chi insurance ukoliki gukwabo baga tebankia bwate license kulende chibes chikagendoro kira baga teba company kara chiale koba chikurwanira koranga osengo bekachire bid elichinyale koba chikoyebwa contractor kiente kinge kolekaneti bateba competitive bidding igo ya etwe eliso liyege sunte kera batanya tkoba kwana no mwanchu muligeli nigo bago kwanera gaiga igoro ya ekyombekyo kia Insurance Regulatory Authority buna kia nekiri nagoteba nga machiko aliya yoko rwanira chikonda wose yoko rwanira igendo igoro kunga kwaego chi contract nabo igwa machika procurement ni gabunetu nabo ni ga mwanchu muligeli ni bateba ekyombeki kerense yo murai Hussein Mohammed ni bateba kia ruete $10 chiribu chimisato 20 na isano isato chimisana ibere 35 ichijigo bachikobekwa na gonchori gocha chibes cha Kenya bateba ni milioni 42 enugutainyo mwanchu muligeli bateba ngani gocha bigetwese company yu etabwa license basagoteba mwanchu muligeli gazeti ya The Standard bateba nigo banyorire payment advice gose obosemya bwokorwa chibese chibune bwa beto bwokorwegwa nabo igo mwanchu muligeli ebengi bwateranire gega nebengi ya Ecobank asbanya tukoba bagwakana chibese chyo nabo igo bagoteba nigo chibese ichi chiagane tuchinsa chiarenge chinsa kianda ne chiteka isano isato chiamagoro bo mwanchu muligeli nabo igo chibese chikanyara koba chikogenda goikase kegancha kia company na nigo mwanchu muligeli chiakoretwe asingendulinga RTGS system iliyogo transfer chibese kurwa sense miliende na nigo chietese keganche kibono iga nigo mwanchu muligeli bagoteba nigo egebu tukibwa chakiwe na koranga ningi kelia kurende kubwatekana na kyombekeliye kurwa ni obukurumi nigo goteba company eyo tiyabwa telibagalinde lyonsi liyo gukora kintu gendege kurukunga ogo qualify konyora ekonda bune yubanyorete nabo igo mwanchu muligeli so ateba iga oyo mukurukunga organizing secretary organizing local organizing committee member na ndoro mo chief executive Mike Rabar agateba tabwa tikerengera likende gyonsi ngoete company ya Riskwell na ndetamanye tie company ya Riskwell neliyeye ekera baba bakumubuli na monyu igo mwanchu muligeli agateba kera chibese chiakane tutarenge involved igo no mugano lega bwesomere omanyenga ki chibese chyo chiaruete na kogenda kuika asense meyo tete koirana ase gazeti ya The Daily Nation turaligerelie front page yayo mwanchu muligeli bagoteba most expensive presidency aiga bagoteba igoro yoburai bwense munabono bokororekana gochikoba bole ese garamene ne gochia somo Kenya bagoteba emyaka metangani yo Uhuru Kenyatta kiralingo murai bwense gochakira mwaka bw'ikirubere na 13 goika kirubere na 12 nigo chibese chiareko bachikogenda so gwakana abakoliye mirimo balese abisiyaye bagoteba chiarenge percentage ya 30 enugutakianda na inye bagoteba 31.94 eri current asense moya magendero nigo chiatumigete percentage
percentage bagoteba yarenge enugutai yarenge inye enugutai isatu bagoteba 4% ichirete asobwa mukubekwa na koba 36.27 ekera yabe ntunde ya kabere akanyara kobaga koirana na kurigereri ko abisi yaye nigo yari gutumika 25 asemia iyerunga 26% nabo igo akanyara kobaga kubeka chibes chinde chikogenda asensemelia yokoranga ki abaraza ya abawaziri akoremeremo yarenge 11.6 nabo igo bisi yomokonyi bumurayibwense akayeya ensemo yarenge 10.64 nabo igo akanyara kobaga kurwa 4.84 gochia saba semi baye babisi barengoro igendo gyonsi ipikia irete ekero kubeke percentage yiyu yareta 53.2 na ekera rweta bisi konya bisi ya niyo yatumire ji billion 90 kurende ebisi yumurayibwense William Ruto asentunde ya yetaraere ntangani nigo bagoteba nigo boniga obisi eyo egutumika 36% nabo igo obisi ya yatumika 35% nera aiga State House aiga asumurayibwense akoba budget ye kogendoro gere 36.3% ndebo igo bachaga iga batebo Office of the President obisi yaye eliera bisi iga Nairobi town iga yaira 35.1% boto makwanda obisi iyo mokonyo ye umurayibwense Kithure Kindiki yaira 12.5 nabo igo obisi mo Prime Cabinet Secretary ekwera 3.3 nabo igo State Department Parliamentary Affairs yaira 0.9 naga igo mwanchu mulingo kwanda balenga baraza ya abawaziri eronige koira 0.7 wise kuligerali asichi namba Cabinet Affairs moske Uhuru Kenyatta nigali kubeka 11.6 kulende obisi yo murayibwense gebete 0.7 chibese chonsi pigo ikiraboni gakubwatekana no mu auditor nigo bono chigotebekana chire 89 billion igone billion ya moyoka abuire na ichingaki omoske Uhuru Kenyatta bete miaka 10 service bagoteba Kenya the most expensive presidency mugano uyu nigore page ya kane na nigo konyara kabago gwesomera na koranga kyo mu auditor general akobagago kwanera mangana yu na namona asa konyara kabagago kwanera gento yekoro guchibese aigan figures chigo kwan chi trillion inchiro chi billion inchiro ro na namona uligerelinga kyamaga chale facelifting ya kolerwa se abisi umurayibwense ngaki bakonyara koba bakoligerelinga kibakubwaterana no mokonyoye kubwatekana n'ikibese cy'umugano uyu nigore page ya kane osome na korobota tibobe kiroro na gokorerwa analysis asenchira yobwikirano mwancho muligereri iga nindoche muganonde orega iga ase gazeti ya The Daily Nation ni bakwanera igoro yo mungwano yo mukurunga Gaucho Calvins oyo niga kurunga Calvins Okoth na nigo bono mwancho muri bateba niga eguli bagali yokoba omo board member bwa enyagitali ya Mama Lucy aswate abagarusi gukurwe bara nago ikiraboni gaso irese board naboni go mwanchu muri amabuli ya mange bunanyi bere gagosoka abande bakubulinga ningi kegendrete bwo ikira anyare ko bagakoli bageli abande bago kwanera igoro yo bumanyi buaye abande bateba ngaki obugima bwaya kinete nagayiga ngo teba lenga ningi kelia bagoteba county ya Nairobi yanyare ko bageko genda guchibusia igana bwo kunyara ko bagokoligeli mwanchu muri igoro ya amanganalia agokwanerwa igoro ya Calvins Okoth mwenchumuligereri no enera sare selit kulia lero ndabakuligereri yaro ngonyorire page ngima ye gazeti ya The Daily Nation asago kwaneru nabo igo naba Kenya bagendete kuri birengereri byabo kubwatekana no kwayulibaga gochikoba gakorega sia county ya Nairobi ngira nese gazeti ya The Standard lero ngo genda ngo chianchani ngo chireta muino gaiga mepira yo korobwa nchani mwancho muligereri nige chikoba ge commenta magoli I guess bakare ko babago kwanera nigo bono ekyombe kelige goteba nga kubwatekana nese gendeta sensema ya Iran nigo bone ya ireire amagoli yogo gukura emepira yo korobwa nchani ya chikoba gago kinase ekerengo kemeronge 3 asemia na nigo bagoteba mwancho muligereri ke nigo kyanyare ko bage korentwa na kelige kurukungese gendete asensemeli ya Middle East bwesomere na kumanyanga kiese giyo ekareko irera amagoli yemepira yokorobwa nchani yakinde page ya kabirengo kwanerere igoro yekyama kya UDA bona bunagia nchiranire nga maene ntobwate ogotaigwa na intwe na ODM asikilibate bakubwatekana na kilibakoroka nga zoning na nigo bagateba nigo batagete gutwara chinkwana ili banyara ko bakoranga bakolire umuchando yoyo ya kwaneta ya no monyakirogo bwekyama kya UDA umu governor Cecily Mbarire na nigo bagateba nga ase coalition yende yonsi
amaene ngoteba nkilinga tutrend obos chori ukoigwana nguri gukobekwa na boigo moncho muriri niga igenete ngamba chikoba bagotwara enjira bawo chikoba bakoranga bakoriga cia sobwa mo bali bakobwatikia makia ODM nabo kurigiriga igakurende nkwana nerega iga bagotebanga umugavana bwe county ya Kisii Simbarati akwanete ekera bali ngomo yega bwa basae be county ya Nairobi iga igo mwancho murigiri bagotebanga nigo tuchikoba tukobeka na kurende birugo biru bito byonse twirete na nigo bono tuchikobi ebirugo bitukubire ndobo chori buri bosio nabo igo ngukwana ala batebanga na ndentomente binde oyo no mokonyi bwe kiama kia ODM mokonyi bumurai bwe kiama kia ODM muske Simbarati ekera kwanete ikili mwancho murigiri iga bwe somera ororenga kibako bago kwana nabo igo amangana Peter Kaluma nera betega gukwanira gatebanga nigo ekorekana Hassan Omar akomochigwa kubwatekana likegende to mwancho muri nabo wesomera nakoranga ningi kilia kegende ta sensemeyu ense ya UK bono nigo yanchiranire go chikobage kobeka egendo ikuru kugosieka ko utachisigara gochia sabana abalia baiboletwe omwaka bw'ikirubere na isano isato nigo bagotebanga bone bunge yinigo yanyare ko bagegwetyo muswado yo chikobago osiekerera abana bale aseke goliki myaka 15 nebere go chinse utanyara ko baba kwanchiru ko uta esigara igokoranga kwanya abana bale senseme yo bale ense ya United Kingdom wose bongereza nigo korekana abana abungocha balenge bauta sigara kurende bono batebire mwana onde bwensi ole ekegoligie myaka 15 nebere go chinse tabwenere tikegima konyora libaga lyo guta esigara ukobolia bale ngoro chibago na gutanchiraga igombwa chumurigiri bwesomera na koranga ningi kilikero page ya 5 ya gazeti ya The Daily Nation be talk nigatebiri ababunge amaene chibese tokoena na gochia ase chiskuru kwegenderia mirobili yabo nigo chire chiekerengegeke aiga nigo mwancho murigiri bateba umurikyo yomane we wizara yechisemi chuburuso anyalite ko bagakorekana gutwara chinga ke chinkong koereranga ninki kelikegendete anemono asijiskuru agare goteba chikale ko bachikonyora chibesi chinke mono chiri chikonyara ko bachikobwate si abana kera bagasoma amasomalia atali gwakanero nigo chibese chichi akabire chishiringi chiribwe 22 kurende nigo chia keire go ikachiribwe 15 na anemono bateba ngani gegente gya korekana nigo kubwatekana no kuburwa gw'ikibese na nigo mwancho murigiri ateba ngachinga kichinyinge nigo twabere to kuburi kibese kinyare ko bachikomentu kurende go ikiraboni ga kibese kinchiranyara ko bachiwanchira no komentwa bwesomere na koranga ninki kelige go kwaneruguro ekisemi ekyo na ogwanchira no konki community go chiase omworo kiwolese skuru na ndene mono okogendelie mirobeli au yuchi skuru mugano unigore asepeji ya 5 ya gazeti ya The Daily Nation tateko ya The Standard mwancho murigiri tateko na se gazeti ya The Daily Nation asendo chega igabwe tangula bono nande nigaretire chinsase chirichirire liberera komenta anamono asatebetenga bona babunge nigo bwerete ko bakobeke staff yage yabo echiebwate ebuguri bande biribire ase chiobis nabachake ko bakobiena na guchia saba na inchi asikili bande bateba nige kwamba kororekana no gwanchira ligete kulia bwate kubwatekana na obochori bure omwaka w'ikirubere 2022 mugano yunigole sepeji ya 5 osogonyara ko bagogo chagaiga wesomere na koranga ningi kilikia bete abatebanga genda mukore mirimo yainu mu busangiririe ebitambulishe byokorwa asichio bistirikire mubeke chi staff china ase chinsemo elio abakenya banyarako babakuya ebibande ebyo kurende kili batetenga nige kwamba kororekana ase kubwetekana kilia kwanete bagoteba nige kororekana kwa irresponsible na careless mwanchu mulingwa na bagoyeteba gaiga ase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 bwesomere na koranga ningi kilikeroro ngi kilikegendete ase county ya Trans Nzoia bono gaiga mugavana George Natembe yani gagotebekana boniga atwalire okongusana na bali bakorukwa abarendi bale asenseme y'abanyanyimbo nabo igo naba chief kubwatekana kilia goteba nigo bakaliko babagotumika chinguru cyabo bube kubwatekana na kilia goteba nigo bakogenda asichinga cy'abantu banyara kwa bako basagana asikilia goteba ngagekuruku unlawful crackdown eliye kale ko bagakorekana asenseme bwesomere na kumanyanga ningi kiri Trans Nzoia na anemono ningi kelige ko bagego korekana na koranga na tembeo soire aseli bagelio na koranga ningi kilia ko baga kwanira
bono bali bakwamiririe kiama kia ODM gekorawa no Oburu Odinga nigo bagendete kwiroberia kogenda chinsemo chia Kisumu bakorugunga Linda Mwananchi bakorawa no museneta bwe county ya Nairobi okorugunga Edwin Sifuna umugavana James Orengo nabo igona babunge bande nigo bachikoba bakogenda goika ase county ya Kisumu mwanchumuligeri na asbachikoba bagotwara umusangerekano nabamenyi bensemeyo likonyara kwa bakoro kinga ensemo yabo nero nebwate chinguru asorogongoru Babu Wino nabo igo mubunge Karoli Omondi nigo batebirenga nigo bawuchikoba bakogenda senseme yukurende mbawuchikoba bagwanchira onde bwensi kubagoserelia kera barabe bagoikiranaga mu mwancho muligeri nigo bayaraliaya ekera balenge chinsemo chirichia na kuru nabo igo imiro bili babegete onye gotete kubwatia na koranga Edwin Sifuna bakogenda some gazeti ye page 14 ne bwate mubaro ne bwato omugano yo na namonese ko bagekurwe schedule yabonga kibachikoba bakogenda busi gazeti ya The Standard bo ya The Nation mwanchumulili se page 14 nero ne bwato mugano gaiga batabanga Kalonzo attempts to maintain strong public posture amid a rebellion in his party ngotebere ngo kungusana nigo kore ase kiama kiaye na namono mwanchumuligeri kubwatekana na kilibago teba abajumbe bande nigo batayite koligia ebirogo biyo governor egento kiliga kororekana ngano no mugavana Machakos wavinya ndeti bono nigachikoba gakumira nechinga kichinkong ekera umubunjumbe ndenera araliri ngango chiale ko bagakurwa nekirugo ekyo kurwa senseme yo mwanchumuligeri na umujumbe yogorunga Patrick Makau nigatebire nche goligindo bugavana bwa Machakos nekiama kia Wiper igento bagatebanga kereko chikoba gekororekana kumubeka sebiriri berali ko musana mwanchumuligeri yose koligeri igango kwana balenga ki senseme yunera takireko beka chi option na koranga ki ya chirebosio na kubwatekana nekyo igo abarayi bali bakwamiriye serikali nigo bagatebanga bararirie okorobekana kuligo korukungo korobekana konene korakorekana chitarike 25 mutinyo gatanu narimo asbagateba nige chikobabu nekenyolyo kia abasayi bali basiriti ubwiba bwabo umwaka w'ikirubere 24 nabo igo bachikoba bako orobekana na kwemurunganiria ase uli batebanga bitali gokorekana asenchire ndonge asense ya Kenya igo mwancho muligiri nabo wesomera na koranga ningi kilio mubunge obumula okurunga Jack Wamboka nigo bono mwancho muligiri beire bakogenda na kwamiriria okurusi kwa kobu munyakerogo we committee ya public investment governance and education asikali batebeka abatebekana nigo akubwatanirwa n'ubukurumyo mwancho muligiri igango kwana bale amange ni batebo kwemurungani kwanyara ko bagogo ikigwa n'abantu bakarorekana bagotebanga nigo akubwatanirwa n'ubukurumi igige kyombe kya National Cohesion and Integration Commission nakero ngibekira maiso na namono nabagotebanga ki kyombe kyo kianyara ko bagoteba nigo omubungo yobumula Jack Wamboka agotebekana aliete inde koru kwa chibese cyubututukano nande anamono bateba nigo bona kubwatanirwa n'ubukurumyo mugano yo nigo lese page 14 wesomere asenchira yobukirano aiga asigazeti ya The Daily Nation nande tigandara irane sigazeti ya The Standard yesema biabono mwanchumuligeri asobwa ngo tona koligererie meganelia roro na gatebya igoro yelio mana lirire ase kiama kia UDA na ODM bono ntagete togende nande toligererie muganonde ase gazeti nemono ase mambia bono na koranga ningi keli keroro iga mwanchumuligeri page 10 nigego kwanere igoro yaborokia bagatebanga bono nigo bakororekana guchikoba bakwambiriria kubekwa ase umurubirio sha ikyombegia kupet na nat nigo bono mwanchumuligeri byarorekanire kurwa chinga kichiabo gochia ase ikyombegia TSC asbagateba kubwatanigo n'umurubirio inegentege korokinga nigo bakororekana gotwara chinga kichingo ngwaborokiwi nigo bachire sikinye gitari na gwikira litukuri igoro nigo gotebekana bange barorekanire gotebanga barusiwe asomurubiriyo y'umwanchi bwesomere nyara ko bagokomanya SPG komya baboroki bali muri chinsemo chiagusi osomugusionde bwensi ule asomuchiyo Nairobi nando igoro moroki nabagototebye birengere byao akioroche kelikeroro mwancho umuligena bwesomera ndwale nigo bona abamochiri abakoli emirimo na bali ase chinya gitari asokuru roboti rwo bulimo asakale goteba bande nigo mwancho umuligeri
agoteba chinsemo chinda abande bagotebekana bagoteba nigo babwate abarugi babo gwikira 50 na nigoteba chinyagitari chinde nigo chigoteba omonto oyo magotebekana abwate abane mchiminye abu bakubekwa sumurubili yuyu chibestia bachikurusi goro nabo igo nigateba nga nigintu kyabiryo kumigatie chinyagitari chiri agateba chibekira maiso nigo chiri ase county ya Mandera, Kisii, Migori, Homa Bay na Wajir echwateba nga nigo bono chikwamba karorekana chikubwatanirwa no bukurumio bibwe somere na koranga ningikilikere onyago kadlegoteba nga bono abarugi babo bale 50 ukababeka ase umurubili yosha ole wako muchando norao mugano norega iga okoro kinga ngakibono mwanchumuligeli ogosukuma gose kyombekeli kukuligeli obwana bwa mwanya bantu bunage kubwaterana na koranga aba Kenya bali basireti anamo nabasaye bugima bwabo chitaliki 24 mwaka chitaliki 24 mwaka bw'ikiri 2024 nabo igo mutinyo gatana limo basireti bugima bwabo ekera bali ko bakorobekana ngo nyara ko bale bagwakano chibesi cyabo ni bateba mwanchumuligeli serikali yagateba nigetete ko bika milioni 3 chikoba chigwakana bali banyorto gwako chinga kichukira soyo mobo kulendo mwanchumulili bwe somerega igaba gateba abande na barabo bale baranyara kwa bakonyora igatiye milioni 3 goika milioni goika chishiringi chiribu 20 chiribu chimibere 50 250,000 na umwanchumulili bwe somerega bwororenga ningi kilikero regatia mali etali akabaga kwanerwa bali banyara to kwa bagusirimo bwabo no mungwano yo muguru Rex Masai kwabero kumuigwa na abanda bango mwanchumuligeli igaiga nabo koligerelia aliale ase chigazeti semambia bono chetrista ke 40 maiga yense yamese mambia bono mwanchumuli to kwando mutikumo musini ni tokoirana togenda koligerelia ayale se chigazeti Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mrna nabalibe chinguru Erikwe manyabo na wataka kuruchitanenya chiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kige kos kiamesa yamangana maya Yo, I go better name King Smart Boy aka Ponzo, and on Thursday, Nikopal Nzoko TV live as from 2 p.m. to 4 p.m. Nonga kale Nzoko TV live, so stay tuned. Yeah, no on the email. Hello. Shauri sangwe ngaro moijano umuntu batera mabwari Muligeri bwe Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabo tuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngoli na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa
Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Soko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeka etibi yao kwene king'angwe esomya oregekoro kyomugusi wetiro murobiryo bw'igekoro gyaito hasi tokumera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika iligo kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera rituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Soko Soko Yekoro yeito imeye Soko Soko kibengia yakire ngumanga bunalero omwancho mulire bwa Soko TV ngetaseni gen Soko TV nibwatira senge nchao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Stephen Embunde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana y'amagiye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili cheni gongoro perpetual machin na nyora netrobin ya Soko TV oboroso bw'omugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira rituko bw'omugusi nigo bware gosirwa n'obolemi rikomera riburuga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka y'omugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga n'omugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko tomocha ebagotebang'o yogose komwelio nero gose kabuya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segeteseni kiao segetegen Soko TV bonigo yaikirenga kingo koreta ng'anya sae nigo ndakoretera omorobiri korkunga amegerio yebeberia omorobiri nigo ndaorete amuna abasomba banyasae abwastura ko batukwegera ring'ana asobwagare nantari yayoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tokorwa ayankira rituko rye sabato rya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumurisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni mwancho muligere lemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara ko baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligerelie Soko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabune chia Nakuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo
aliaso mugusi yale enuletie tunyare kwa batoko ile kegusiyoro no mugusi anyare kwa bagako ibwegwa asenchera enkeranu tinsemo chia Mombasa tunyare kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa bagako ibwegwa asenchera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta senigia Soko TV no gotuchi kwa batoko kora eke igekorogia ito tunyare kwa batoko gekora asenchera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyare kwa batoko koraleria okoralikuwa nyagosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bwomugusi Rumuchomano Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange nabo igobwatra Soko TV koigeka chingenjo chyomugusi Soko TV oboroso bwomugusi Eye Soko TV oboroso bwomugusi Onchumuli mirongeta maera semo cheche sema kono andana mono tukonyara kwa tokogendo mwanchumuli na kuligirira naralia sechi gazeti togendete kuligirira sema na mange togendete kwa tokogendo litugonyara kwa kuligirira sema mbiabono mwanchumuli se tokona kwa tokoranga ningi kelikire sechi gazeti echi se emambie ye gabna nago tebe mbwate gazeti ya The Daily Nation mbwate gazeti ya The Standard na namono asugonyara kwa gosoma na koranga ningi kelikire se gazeti na koranga kwa manyire alia agendete gokorekana kurwa chinsemo au mugano wa mboka buna nago tebi na boigo okurusigwa kwa umunyakirogo wekiombe kiliba goteba ya public investment committee na bogonyara kwa gwasomera na boigo CPG 15 na limoni gego kwanera igoro ya abanyagitali bali benyagitali ya Moi Teaching and Referral bali banyara kwa bakwirana sinande mirimo monchiri bwesomera na koranga ni keroro gazeti yesema mbiabono na bokonyara kwa bakogosoma nako bakumanya kilikigendete eswagoteba nigo bono monchumurigiri banyagitali bali senyagitali ya Moi Teaching Referral Hospital bono banyara kwa bakobeka ukwira nemirimo mayiga yoko genda umugiro asikiri bale gotebanga kibese kiri bako babako na cyoncyele ko bachiko genda asa mashirika ali yakonyara kwa ba umwanchumurigiri kaganire ko genda kibese bune cia sha kibese bune kiri okonyora mwanchumurigiri chiko genda bune kiri cia NSSF nebinto binde na boyigo kibese kiri bale ko babako na cyumuna makabeso babwate ikilon na aroni go konya batebire konya kitaragenda kulinde mbabete bakulika na koranga nkibachiko bakoirana na nigo bagoteba nigo batakire nande guchikoba bakoranga bairane semirimo negati yabiri baigwananire nkiri batebanga nigo bachikonyora kibese chikomento kurwa SSMU ili banyara kwa bakogendera likiri kuru kwanga gukora imirimo yabo mwanchu murigiri nabagosoma CPG 15 alimo bwesomere na kumanyanga ningi kilikeroro elio onyara kwa gukumanyanga ningi kegenderete tagete kogenda busio na kuligiriria nande se gazeti ya The Daily Nation tororenga ningi kilikeroro kyo uranyara ko bakugwesomera kurwa Sechi County gaigango kwana barenga abasaye bali baba bakurubekana nigo bono baigeti kubusio bwekegambero na litukuligoro bakanyara ko baba kuigorera umwancho murigireria sikiri bateba nigo bagotebekana babunita machiko ye county aliyo kubeleta ogoseberekana nabo yokobekeliyogi asechibara nande gotenenia obasombi gokoreka asenchire ndonge na nigo mono mwancho murigire kina kyabo kechikobage gotegero nande tariki 2 mutinyo 5 mwaka w'ikirubere 2024 kurende kilibateba nigo kiro muntu ayo twe cash bill y'ikiribusa to bakanyara ko bakwigorera litukuligoro gwesomere na kumanyanga ki abasawu banyarti ko bakororekana bakonyora libago muraibwense nigo bonanda yaralirie nga ekwagacha kwe endiba ya Itare Dam
nigo bone uchikobage guchaka nande nigo bono mwanchu murigili muraibu ensale achita sense Italy ili anyara kobaga kuligi chibese echi bateba chigo chikoba chikobe ku bilioni 33 koranga edamu eyo egosendibe yue arase county ya Nakuru negende kobage kwaga chumuraibu ense nigabete ga gukwanaya ekera litukarenge sense America aminiense ya Italy ekera umiranete na omo prime minister bwense yo kurunga Giorgio Meloni asomocho Italy ime yumuchorom bakanyara kwa bago kwana muraibu ense nigagenda setaro ya Italia samatukatatu binyolitekera ruete se county ya Nyamira totebeti kwa ndari kuligi chibese chiyo chikoba chikogendereria account inyagitali county ya Nyamira asabegete ira ye bilioni ya monaga igani ndoche chi bilioni 33 na chiagende takobaga koranga onyara kobaga ushinyora ili chiyo chikoba chikobwaterana na kwagacha edamu yiyo kurukunga Itare dam asensemeyo igo nabogwe somera iga se county ya Nairobi what a crackdown fails to stop parking cartels aiga se county ya Nairobi kwanya bachakira koranga sabantu bakonyara kabako bika chikali chiabo nigo bachiko bago chibwata kulende goikira boniga nigo yabeira kongusano mwanchu muligili bateba nigo banyara kwa bakoranga babwatire chikali chimisano kulende kili bateba nga murubili babegete bwa koranga omuchando yubogo paka se county ye oberego keigwa turake na bogwe somera na kumanyanga ningikeli kere na kumanyanga na kegendete senchira yobikirano murubio yomo uliosirete okurukunga Brian Stingo nigo bono goikira boniga bolete murubio uniga sirete chitaliki umutinyo lenge ugatano kabiri umwaka w'ikirubere 2022 nabono igo mwancho muligerelie batebanga ngina uyubwate myaka 50 no monene nigagendete kona koba gakubulinga ngayo mwana nabere tomugano yunabo gwesomera ororenga kyumurubyo yasirete naboni go mwancho muligereli buneke gambero giya chika ikyumbigeli ya DCI Kenya kabage kunengia ngai Brian yale asegeka kyamatuko 30 bwesomere na komanyanga ningikilikero abwa sensemeyo mwancho muligereli ase amangana kurwa ye chinsi chisko murai bwense America Donald Trump bono ni garambuiro koboko gwokoranga banyara koba baukora chisegi chiri chiroro kulenda gotebanga chinkwana cyo murembere cyo nigo chikwamba kororekana chibwato muchando nindo chega igamu United Nations umutenelwe kyombekia United Nations ogurunga Antonio Guterres nigo bono mwancho muligereli arorekanire gakotebanga nigere bobe gosomo chando nororo asebali bagenda tichisegi senseme bwesomere na koranga ningi kelikeroro elio onyara koba okwemanya asenchira yobwikirano aigana mangale se gazeti ya The Daily Nation asogwe somera na koranga kwabere go kumanya mange kulendo mwancho muligeli ntagete koirana ndaraligerelia ase gazeti ya The Standard ase emambiye neronga ninki ego kwa nase chipeji chiri kwa nyantara kwana naye elio tonyara koba to kumanyanga ninki kegendete musubati oyo mo oyuigete bosio bwekegambero nagotebanga iseni gale oyo kabiro mo senator bwe county ya Machakos Johnson Muthama nigo anyoro gwakwo kone kurwa sekegambere kyo asekelia mo wakili oko mo tenenera Muthama atebire musubati oyo ekera ibuletwe niga marietaye arego soma Christiana Wahu na niga ibuletu na ise ogurunga James Ndishu na Talim Johnson Muthama mwancho muligeli niga bono agotebanga amangana alese birth certificate ye uniga onchule tu na koirwa na kubekwa marieta Muthama asiboni go mwancho muligeli bagale gukwana bagatebanga Johnson Muthama taliere ise na bwe somera ororenga kiere na boigo nindo chega iga ngaki Muthama abere boigo gakonyara kobaga kurwa kogosererwa chia asekyombegeliye kulikia aba Kenya na boige kyombegeliye gurunga Director General of Immigration Services no mu Attorney General asokubwatania ikinekyo otabeka chiribot chia boronge chikoirira paka umusubati yo yaga documents bantu gaiga ngo debate bare aye no yongure nchino yongonde ase gazeti na bwe somera asenchira yowikirana murobelio bokorusie bangenya aiga sense moyo bonchole bagotebanga turaikiranie sebiri byaberete bigo kwano nabo igo ogukina wa GDP wense ya Kenya bali banchete go soma mangana figures go interpret na kora economy ngakie kogenda nabo bwe somera ase page 200 na koranga kwabere go kumanyanga ningi kelikeroro aiga nigo moncho muligereli doche bago kwana kurwase ense isiko
igoro yesegi eliagendeta sensemo ya Iran aiga ngoteba bare nigo yabitereti aba nyanyimbo bense Iran kubwata chi container ibere chiemeli chichiale ngeko bachigwetera asenchira ya Strait of Hormuz eyo yaberege kumanyekana sesegie segio mate kuriya chageteka bage kurwanwa twabere tukomanye binte binge abantu bali batamanyete bamanyire chi missile abatamanyete Tehran bamanyire umuchyo monene bwense ya Iran nabo igo bamanyire ase amafuta ko bagagweteli gwese corridor yo kurunga Strait of Hormuz ese nyancheyo mwanchu mulini binte bingira bwesomera na koranga ngikili umupapa nere nigo bono abere gakorekana go kumilia na gochanira abantu basibire ase chere yense Equatorial Guinea asakare goteba nigo chire ase birenge bibe bitali konyara kwaba bikorekana go support go segosira obugima bwa mwanya abantu igora bwesomera nero gaiga ase peche 24 onyara kwaba okumanya asenchira yoboikirano doche nigetigalitense yemo etaike yemo mwanchu muligi nasabire kwabira tigalite etaike yemo enyara kabage wikachinsa ibire cyabona mambia nabo konyara kabaga kogenda gwesomera na koranga ningi kilikero ni docho yo kabire mona chebina omonena sense ya Kenya okurugunga Dr. William Tungabono ni gairuli bagali ochikoba omo teneli wekyombege kurunga nyumba Afrika na nyumba Afrika mwanchu muligirili nenjire ya moyo koranga abantu banyara kaba bakonyora libaga yokoros chibese nabo igokonyora obomenyo nabo wesomera gabu orole sachole tuye kurunga nyumba Afrika nkie gokora na asoro gongorwa Kenya implication ya ego se ase bintu biriya korambire byebi nabo wesomera na koranga ninki keli keroro aiga no aramange gukwa nabarenga ki etimu ya Leicester yabete kurusigwa kurwa sekeminano ya Championship League na koirwa asekeminano ya League 1 no nyanekere etimu yu yabwete egekombe go sekeminano ye Premier League yabongereza umwanchu muri batabanga ne birengo bigendete kwaruka kera bagukwa negoro yo kwaruka bali bago support timu eliende ya Manchester United muroche Leicester was a giant lakini boni ganero asia kolirigochi page 12 nogosoa he 15 limo nerongo genda ndigirilie cartoon erese gazeti ya The Standard aigango kwa nabale abayiboli bakwanira abalimu bakwana umoro kiegwa bwe grade ye 10 nagaigo mwanchu mulingo kwa nabale sector y'echisemi bagurunga education eswate aba career pathways ngikilikigendete ko bage korekana gaiga bonsipi nigo bakwamba korekana utwale birengere byabone inchira yaba kora umuyibuli gabuguritia masakara ko gendese skuru achikora umwana ngo gendare uyo korosie e career pathway nigo agendete utigo umwana asumu ichano umwana tarabaga kumanya nabo iga abalimu bose aborokia nabaro nigo baorokirio mogongo asikeli kwamba korekana ngambaranchira nebigo korekana ayunali ale ase chigazeti esembambi yabono na ndenta getendigerelia ase egazeti ya The Day Nation ndole ekatuni ya roro na yarutonyara kaba toko eligerelia kaito mo direct ito yebekira sembeo tuligerelie ekatuni eyo na yarutorolenga ningi kelikeroro igere page 19 asbaka babago kwanera ODM zone 240 volts aigango tabalenga nigo babegete mwanchu muligeli extension na nige kwamba korekana batete ku plug rekini bono ekwamba korekana ODM tetageti abande mbaraba kumeti mbarabi abakiro muntu gabwate socket ya tetageti bekworo indo chege gabarayi nabo kubaligeli ese chibicho babwikanie bye niyo manya ningoyu elio obego kwemanyira na koranga ningikelikeroro asemambi yabono aigane Soko TV mwanchu muligeli nigo chikire chinsaibire ne chitakaibire esemambi yabono mogeni ito oikira sensemo ya kabire studio ngoligeli toramangana devolution muwaziri wobochenu ekera omo senator bwe county ya Nyamira omoske okongo mogeni amobole triboli ga mobole ti muwaziri korata tebyange birengo byenya chinyagitali chire se county ya Nyamira akamate ya maene na ataite gukwana ngane yu kulende birengo bire byobochenu ase county ya Nyamira nigo birense chengurukwa Innocent Onyango tokoirana tokorege ndegurunga kurigerelinga kitokwa gacha obonyamasi na koranga ngo fix tole devolution units chetu
Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no turegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Asomoro buligo cha abwige kurugyeito gwetanga to nyoma kurwa ase enyomba go mundu wite ngubo nakona minganyi mate neza kwa gusiria mwibirane bya ariko bushugwa ni bya kwa maguta abantu mundu bakora ko bikingo buturiza ngo na giboko yungu okay ngomane ngenda monzari ya renge kimanyari kya ngubo okitya mu mukorale gukora wanda bono barovumbura rinde koroba rinde tabagere mbayi bacyomba ogenda none nero mukungwa go kugikia no gukura go gwanti go kuira nyama Alhamis chinsebere chabutuko numuroroye ijuma chinsesano nemo chamubaso ubwo ndaba ariko yakari ko mbaro tananga naba kumubale bwati ko bana barawe bagaya ndegere ko ale kurigereria okina wetonje dro jino musayende ngere dore ko gino manyanga ngoliero amabero ko midedi yo ndari ko sobe ko tori koliera mabero yo yo so ko dira Rumchomano Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chinginjo cyomugusi Ensoko TV oburuso bw'umugusi Mirna nabali b'Chinguru erikwe manya abona wataka kuruchitana nya chense
Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Yo, I go better name King Smart Boy aka Bonzo, and on Thursday Nikopale Nzoko TV live as from 2 p.m. to 4 p.m. Nonga kare Nzoko TV live, bro, so stay tuned. Yeah, no on the email. Hello. Shauri sangwe ngaro moijana Muligari bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire imirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwo yandaje tasekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori naria seskirini ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo songengo to amereria Bakalia omoto ya kabwatwa Bakalia omoto ya kabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Chinchira chito chigekoronigo chira soko goselwo konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikyagaren Soko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwarero oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somyo uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabange nabanyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro ime ye TV yao na mbe Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bomugusi Yekoro yeito ime yenzoko yenzoko Yekoro yeito ime yenzoko yenzoko Ibiengia yajire ngumanga bunalero omwancho mulire bwa Soko TV ngetaseni gen Soko TV nibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Maosa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Stephen Embunde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta mangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro perpetual machin na nyora netrobin yen Soko TV oboroso bomugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobo
bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha ebagoteba ngo yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni mwanchu muligereri enen Soko TV egeta senambe mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri en Soko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabune chia Nakuru mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na ne mono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba kuna chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Chiamombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi kwa bato gokora ige korugeito tonyara kwa bato gokora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa bato gokorareria okorari kwanya gosira asenchera bwenerete en Soko TV oboroso bwomugusi Eye nen Soko TV oboroso bumugusi Chitai kai 15 nemo maiga ichinsa ibire asema mbia bono murubili ne Soko bwakire nande bate kero mugenera achirega iga gotoko mwali bagato kwani elitobeto kumanyanga ningikere nande mono le mambia bono ni gombwato musaye young leader lakini bwate ngago tebanga nguli yale kirugo kyobwe MCA kurwa sense meli yabo bugichorere county ya Nyamira nkagerete sebabi abodo tigadara mwali bagara gukwanira itangani ora igweli ugiria tumaye ko batoko genda busi karibu sana bia muno Innocent asa mwalieta igonkoro kwa Eric okay mwaka tata Nicholas Ondwani igonkoro ase ward ya Bugichora constituency ya West Mugirango county ya Nyamira West Mugirango nyigwete nga ebintu bire burunke una moko boka igama gendro gara mange sana umunyete tintageti kobekera umweshimiwa Steve Mwaka Max yagera tarakora gukora emirimo y'aba West Mugirango bamwete ngaki yuakere goika ntochitumo makritoro lenga ekene
amang'ana yabere gakotete nekene gose no bolimi ndalibo kubugulie marking scheme yes muchikoliga but for now mugora tenga tia turarigereria my time maybe amang'ana narabise tama yago karakana between now and 2027 there's time you never know nkia plan ritia west bagoteba se gazeti ya The Daily Nation nara bagoteba nga abana siasa bagunduire abasae nigo babwikaniri igena ria etabu gold yes bagotebe kana chinga kibune ekyo butaka bwabo nigo bokogera baba attractive gochia sabasae na amini gochia se abana siasa na barabu kiliba bwatekera bakoba baigwera gento kende gyons bagotebu they say yes sir yes madam. I think bono iga narrative it has been kurmagega lakini bono iga ya change kikiagera nateba ya change ekarukuligereria abasaya abange abana siasa babere bakubatumika but ya change because abasaya abange konyanonya n'ekikura mbali kubwata but boni igurigereri tereta which abasaya bakonye bwata chikura igere igoro egento gya kabere abasaya bali bachira atwa batumikire chinga kicho gukora civic education kwegeria abasaya bamwe abonga ntotakeire kogenderera ko babona tuli ntotakeire gutwara maskani ekero nonya nabana siasa bagutu approach batu approach ke maskani yes but yabange bagoteba online spaces nabo chikorekana yes chiabeire civic education forum campaign chia chirororo chinyinge sana but they are saying abantu bakorosi content banyore okurigirirwa okuru confuse abande banyore ogwancho okuru ku likes na abande banyore lieta lyabo libeline lakini by the end of the day abasaya mbali serious so sekoligereri 1 point something million na obeli kiriwe kiraboniga we assume na bwabageni number 1 that is a good margin kiagera oligererie chikura a president Ruto abweteraira was about 200,000 so anya belikiri 1.5 that is a good margin but battalion yeliego bara yacha kororekana nga koroki displeasure utanja kwabo korokia ebirengereri byabo bagotebe bintu mbiri burunge Mr. Eric yes is big say 1.5 million in a drop in the ocean okay despite that omaite ntora identifyinga youth simbalenga babwate chikura 2022 tutwale records cha youth bali babwate chikura na records cha boniga that is when toko tebanga youth yaba bagocha epara telibekene let's assume school boniga kera abana bakora matemwa form 4 tutarairusi oro togende konyora ina an academic year abana bakora kuruoro bale around 1 point abande kwanyora bale 1.1 million abande kwanyora nonya of course nganda bale nonya 1.3 million totebe semia keye yarenge roughly let's assume abana baba chagete ko koramatem go chakira 2023 24 25 now 26 na bwa ikaranste bale liko so we were expecting a number of around 4 million new voters okay number 1 abantu mbale konya batabwati bibande abo ba register buna gutware bibanda babona ko baba Kenya aba ba register ko baba Kenya mbale bataranyora bade bibande byabo bibanjire kwenda kubwata chikura so I think despite to bwata matukatano kurbono to see a registration ye chikura nabona ende ndaga ni IPC echiko kora registration yo mohelio so that oweso kikobeo at the time abasaye mbali basokire kuruchinka cyabo bakire kwerigeri bono otebe umusaye nawe nyamiro kire Nairobi taranyora libagali okogenda gukora ki kubwatekura nkageretenga bado registration negen recommend kikyagera umusaye naro kubya bwatekura ugichora gari okay umusaye naro gocha kuru asaka menyeta agenda bwatekura so that number asichi ko confirmed akarbono to call mass registration ya IBC na litogo cha identifying chikura ile ngabono twanyorero n'abakenya
matukatigarite na makia sana tagwetani amatukatana no mu mwanchu murigere sema mbia bono kuigure uyokuru keri kimukwa no tolenera sema mbia bono elitonyara kabatogo kwanere sema mbia bono na nemono mwanchu murigere ekarato chikoba tugutware nkwana nere kuigure munagoteba namba ito ye studio gere 0788666663 inere namba ito ye studio sema mbia bono gutwakira gochagaiga elitukwane naye urubirengera libyao na ndera boko genda sense melio mtandao Facebook obego gutubwati bunegeta sen kya Ogian Soko TV na boyigo mwanchu murigere nda sense mo ya YouTube utubwati orora sema mbia bono utobekere kerengera likyao tokwa na senchira yubo ikiranu na namana torolenganga kitugunyara kwa batoko genda busio unanago tebiria basayi batebire nigo bono babugate gintu gekorokunga koranga abanyare koba bakobeka egento gekoroku koliki go mwancho murigereri na nego tebarenga they have the belief ngati namba chiabo na ichi chikoba a tie breaker na baji koba bakobeka obomera na koranga uri batageteire oirire no egenete boigo nabo gotwakire simigo chagaiga ekera togendete kwiyariganene nkwana yetoguna gukwana no musaye sembambia bono nagotebire namba itogere 0788666663 inere namba itogotwakira akesimi gochaga igukwana na intwa yota tebia soberete sembambia bono na insachinde gosinobwa tokwege na chinambe chichi abasaye gosenchi bwate gento yokorokwe a tie breaking vote chi oroche nchi deliver presidency ya omonto gete nchi deliver obo governor nchi kolegento gete kolende ainara to chikoba tokoligeri kero koligeri Mr. Eric Mambia bono yes gazeti ya The Daily Nation front page yali gotebanga the most expensive presidency kwamba karolekana nge obisi umuraibwense mokonyo ye nabali barasa y'abawaziri niyo tebekani kali gutumika chibesti nyingi sana young people ekera mwarenge ase ebara 2024 egento mwari kuganinga no kwira ni wechibese chichense muraibwense akarali egento igono austerity measures agateba bono nguchikoba tole tukweli na ntuchikobeka bintu bikurunga lajiz bibega iga nguchikoba tole mindful nabasaye. Where do you stand pakabono? Number one, ntagete goteba nga not only president. Government yengima tera mind economy at the same time tera mind yo musaye nkikiagera na tebaigo the allocation yechibese chiri chikobe kwa service ya president nechi nyinga mono neke wango getanya kobe ku even before na kando na kobe kwa before yechibese echo amagendero naga korekanire ase chobisi yani emerobeli yaga korekanire liaga nire gokorekana ase obisi eyo lakini asengencho president yeito umuske William Ruto ndatebenga atamineti oborai bwaye obekire chibese chinyinge asengencho yogokora totebe bono buna yani nabenga go bribe abantu nkikiagera natebaigo sai emekutana emenge gokoreka State House chibese chibono chabiri na chichigotumeka korageria abantu na chichigotumeka koreta abantu na chichigotumeka koira abantu meaning a president bono yatigire go focus as a development yarigire bono go focus na ki ako nchole birengereri byabantu na egento kende chi promise chiria gotwa intubuna abasaye nchiri goikera na sengenjo igamine tinga chibese chiria abekire gali ase obisi yaye ngochichire gutumeka gochenje birengereri byabasaye kero jinga kiche chikore chigokora chigoika but that is not the case abasaye ba chenjiri narrative eri chibese ne bango yomokenya yomwana inji oyu agenderete kuumia sai bono chibese chito chiro chio gago chibaga abantu balitiga bali but when the right time yego chagoika yogo chakochora bono murai ekiongozi gego chagwa identify nga bono tutakeire gukorera abasaye amagendero tutakeire go create employment tutakeire komanyanga pasa list ya chire chiskuru mapema abana bahakaneiru chibese chiri chia education mapema nalio togo cha komwaro kinga chibese chia bere gako gache obisi ayali nchiri chia maana lakini gokorera umwana inje amagendero igere ya maana mono kubwako gacha chibesa ocha gokorera
chikambe muraigio yoroche Mr. Erikio urachikoere chira chiayo urarwa ikirani because bonzi bagotebekana babike nyonge ya they are the same leaders. Despite that omonto no monto lakini ebikora bya change omonto koba umurai ngikiagera na tebayo. For example bono nche ne supporter yo muske Dr. Fred Matiang'i. Egento gekogera nganjete Fred Matiang'i egente getang'ani no monto ori gukwana na ende byakoreka. Origereri buna bono ekararinga ase sector ya ICT kararinge CS gari. Origereri nalio digital ya bete transformed. Ekagera bono to amang'ana yakorerekana buna bono turi gaige TV erera isi omongi na mama maybe okale mugondo gari arandigereria ndore meaning teri ICT yok nonyene kerarenge as education akarwani mpaka agasiri obwibi bwa matemo yani no monto ore kweru tare goikaransa obisi ngabono nje ne CS for education tigankaransa obisi kware gukirega kwa maroruru obisi ochire skuru gete kalibaringo abana bachande getotebe skuru in the next 1 week inkokora tori gento gete naende kmaana ngokorekana byarenge so ninga minuting oborai bwa embobe fair ekiagera no monto gukwana naende okora wisi yo murai bwense no chenere bekere chibese ngete na chabeke chibese na chakore bintu gete because presidents must be infested my friends. Despite that ebintu mbire omuske innocent obwenareta kurigereri. Number 1 buna bono president yabegete yatebete agache maybe ekanisa akari state house. Why atari go decide atebe state house ne room ya motigebe kanisa. So chibese chichigende chiagaje skuru gete chande gete somewhere. Number 2 origereri omusabaro bwe president chigari chikonywa magute pale yuko genda iga limo nechi nyingi sana. Why a president etagoteba ngase ngencho economy yaito teraikira maybe togotumeka 17 billion obviously a president tigatobeke milioni 10 topunguse chigari chokogenda ne president chobisi njirororo abantu baroseretigwe igari ase obviously a president ama bagagitaro se tuwatanya kobo satarengo unconstitutional abantu bagwakanwe mishahara ase ngenjo mbabete royo guchiasari so akabaligeria nchera akoba beka ase obisieri babe bakuri umushahara but yare koba genuine atebenga aye libagandire gari aye no muntu okorete maybe aye no munyagitari lakini turari kwe asobo nyagitari bono na kurigire na gotumire nyagitari ekare gari kware gendo urwali abantu waka no mushahara kubwa komobeka ase obisi abeke budget erani rofu kugaramisha mu Kenya. Okay. Yes. Mwanchu muri uri kwegure nebirengere bya Eric Mukwabu na twachakirege nkwana na namono ntagete mu director ito aratobekere clip ekemo se umuseneta bwe county ya Nyamira Kongo mugeni abete gakuburiri buri mu waziri bwo bocheno kogenda uri ase county bunogoteba. Yes. Kirogo chikoli you are quite young. Kapisa very young. 30 years old. 30 years old. Yes, so tinimoka mono. At the same time nkageretenga burai mburi kurigereri miaka oburai obukurigereri ninki obwate na ende nki otaete gokorera abantu. Okay. Ndagete turanyore clip ikyo egera umayekuru birengera byago ngaki egero chikogende ase assembly nenkwana ya ruru mu waziri bwo bochenu asago kwa na status yebirengo byo obochenu ase county ya Nyamira. Of my own county of Nyamira, we don't have MRI machines. We don't have facilities that can allow patients to go through intestinal cancer screening. I think what they call endoscopy. If you go to a private hospital like Nairobi, I think they charge about 37,500 just for the facilities alone. The doctor will charge another 55,000 shillings. Yet at the counties, Mr. Speaker, I don't know about your county of Meru, but most of our counties don't have these facilities. In fact, in Nyamira, we don't have an oncologist. Omogeni. Senator,
I want you to listen to me. I didn't want to say this, but I have to say. Healthcare in Nyamira has collapsed. And it has collapsed because of your governor. I want to be very honest with you. There are about 3 counties where healthcare is collapsed. Let me give you a very good example. All the things you have said, all the equipment you have said, are provided for under the National Equipment Support Program. I was in Bungoma, his counterpart. There is a radiology, there is a mammograph, there is dialysis machine, there is even a CT scan we have launched, all under this program. And he is not putting a coin. The national government is not putting a coin. It is fee for service. Every patient who uses it is paid for by SHA. Your governor and Nyamira, he has signed for the next program, but he's unable to make a request. He's unable to make a request, and I cannot force him. So if you make a request today, by next week, me and you will go and launch CT scan. We'll go and launch all these equipments. But I can tell, and it's good, I think I need to be very honest to Kenya and to the residents of Nyamira, that I think it is morally wrong, it is religiously wrong for you to be a leader and to be a governor of Nyamira, and you allow the most critical sector to collapse. Yes. Oyu no muwaziri Ndwale yes. Ya boliwe na umuseneta wa county ya Nyamira. Sema byabone birengere byabo oteta kwenda assembly batebirenga health care county ya Nyamira ya collapse. It is very true, innocent buna CS Dwara tebire. But bono nkagerete number 1 omugavana bwe county ya Nyamira o yeirie eserikali yaye teri omugavana bwe county ya Nyamira bweka nonye naba MCA baye nkikiagera nateba number 1 government ya Nyamira guna gavana bweka igekorosiwa naba MCA no mu senator elie county government yamanyakoba bono aba MCA be county ya Nyamira nabo bagoikaransa barosie budget bateba kibese iki kikogenda ase chipara echi chikogenda ase chipasari chechi ward echi chikogenda ase ward development fund bamanya gwa approve budget kibese cyamanya ko bali list batebye gavana nga bono kibese iki cyabelire gaiga na chichikogora amariogo na ichi chikolega na igana mbatakeire goikaransa nse buna aba MCA baadvise gavana ekiagera onye gavana yasinyirwe gasi barabuntu abahete gasi ana hende ntumanyete ngamba ari ngaba muraba ngaine akara bagusabe gasi but all of a sudden ebintu bya change igo nkagerete nga teri omo gavana bweka oyirie serikali nonya naba MCA bayirie serikali ekiagera ngonya mba komokonya como tebingo mugavana rosie proposal ekogenda national government etebenga yaya enyaketali yetu ya Nyamira netegete chi machine chogo sugulikira abantu baito at the same time ekero yanyare nabeko nyare kananga maybe national government tera release chibese chikogenda sinyaketali lakini national government ya release chibese chikogenda ase counties obogima bw'omonto no bwa muhimu kubwa kende gionse emineti baikaransense batebenga yaya mbuya koranyora chimashini cheitu ibere tobeka ase nyagetari eitu ya Nyamira abantu baito bagendere kurwari guna gokonyeka national government yetara release equipment yeche so eserikali eitu ya Nyamira kurwo omugavana bakanse nigereire engima watebire kuri gorba kanso mwanchi muligirire semambia bone nkwana bune yuaye oro mumenye bwe county ya Nyamira na biratoke tuli ase county yura kino bwatebirengera byawo twakire simi ochaga gase studio tatebinga kyoroche state of the
nation asenseme yo andamono kurwa se county mune ya Nyamira ngikeli bwate birengel byao namba itogere 0788666663 inere namba itongorore kanere se screen gabo twakire tokwana naye asemambia bono nabuna nagotebi gotore no mugeni itukurunga Eric Mukwa na nigakuriye kirugo kyobo MC asensemo ya bugichora nabo naro gutubwatia sensemo yo mutandao semambia bono elitokwa na senchira bwikirano Facebook YouTube kwa igure Mr. Eric na leto ngena nakogera etokogenda agaiga twakwana no murigeri twachicasole performance ye assembly at this time ekero konyora information mune yego cha kwale gotoka lero no rese assembly linki kwale gokara you are a young man. Number one, actually, mwenyete njabuno mwa MCA na atumetwe n'abana inchi babo gichora ward inchi ko bari present in embarrassment. That is number one. Number two, nakigeko gara njabuno mwa MCA before ingende wa approve a bill as a counter assembly nintakeire gukora egento tokuruka public participation gose chiparasa cy'abana inchi elio to ikaransense tomanyanga ase ward yane enyagitari nerororo etakeire gutwara maybe enyomba yo munyagitari akorara so that services no nyene cyabo tukokibeo enyagitari giteneta keira mariogo ekeronko genda ase assembly ebine bintu ngobekerere mesa but bono if you can follow up inga naboko nyoranga ekerona aligereria naba MCA babere boka ba bekire motion ase counter assembly ya Nyamira bakurwanira abana inchi babo so you are very unfair you are minuting aba MCA aba osomo MCA buno yo no bogichora tanyole tingantoro ntutakire kumanyanga chibesa kwa ukero mwaka gochase ward nkiago chikolera for the few days na linaro lirara active ground ko igure bachobulgeli bono rede watebirenga okwibuli na ndo chikoba gokurigeli consultative ole tabanta sobwa muligeli nga kibakora public participation na bintu binde unagwatebire 0788666663 ine namba ito studio nara gogwaka kurendelirio mugeni itali gokwana nali kumuteneni bona bogwaka tokwane otatebinga kyayoroche state of the health ya SSME ya Nyamira tigago flash ya kesi mi uchaga igatokwane elitonyara kabato kuigwana semambia bono enso gwakire agwakire gwakire bya ningo to kwa nere semambia bono semambia bono kwana no mumura kwire federal inakuru kitutumasaba Nyamira county onde bono buneri kya kwanire ga budayo bakwanire arawase ground ka Nyamira insekere ekore ngana TC county Nyamira county abora ibara ororo igobole insemono ando kutra no korogo kun bona abara ibanya Nyamira county bali kubwate na bayigwana ne nabanda abam ano bamate oyi bona sena ndo jongo ko mungara kwani ga bonyane yawe ngoko bona ngoko mungaro nango nero le bono mugafano Nyamira county Asante tigandara bwatoyo nere ndara igunkia gokwana elitonyara kabatogo kwana semambia bono nkagerete nabo gwakagocha nandi tukwane namba itonereria mugeni itono RIS studio young people bagoteba ngwire bali chinguru chinya se counter assembly lakini imaete barachira abange ngo ndebyo rero ndara bwatera gaiga zago bwakire hello ngodo kwa nere semambia bano mwaga Jeremia ngagyoge ndreto moyo abantu twajora tese county yeito abantu batakwanye kende kitali bara tobwata na wana ko wese yeito bara tiyo na nende ani bari bakaye kuweta okay ono nyora na abantu twajora tese iyo kabakiye kunya ko
Okay. Nere baggage mubugure tibono gochia se county government. Yes. Agimochi ku address. Number 1 county yetu ya Nyamira teli yo montoyo mo. Abantu bane babo gichora ward rero banchorera kuba mu MCA. Ekero banchorera kuba mu MCA tiga tutige ebintu biringa ninche nkore. Gendo ikaranse n'abantu bao obatebi nga bono mwangeire gasi nkikeri mutaete tuchakire so that ebe raisi komanyanga inkyo mwana inchi atagete ewodi yabo gichora for example buna bono yare gutoka njero mu MCA netakeire ko baruketed etware chiro ekoreta revenue yekonye county government gukora magenderaye egento gia kabere amache naganeri abe supplied so that ebe raisi abantu baito ko gotwara nonya netugo gosimeka nonya nebimeri despite into bwate mbura gusi lakini chinga kinjire chigo cyabo cyomurakera ebinto mbire tutakeire go prioritize tuligereri bune para negento kya mana sana ekiagera onye para teyo to access nyegitari onye para teyo to kurusike meri kya umugondo kire echiro ige bintu mbirororo mubwenerete gwikaransa n'abana inchi inse bagotenga yaya bono mushimiwa gokogenda ase county government ya Nyamira ekaramo gochigoetie budget eketiga kiraba number 1 nekero budget ya eti kwa hiru milioni 10 chokwenda kwagaje birasi bya ICD kenda tebya abana inchi bao ngantwa 2 milioni 10 chokwagaje birasi bya ICD ebirasi ebi ngo byagacha tole in a span of emetinye tatu ekero gwakorera abana inchi ba confirming egasieri twaete tiyo kwagacha ICD yakorire yaherire yaba raisi ekero goja kurangiria barasa yende yoko batenga bono yaye around yeye igontagete inyore chibesa chia World Development Fund inchi beka ase youth yaba raisi ekero taragache class giriba manyanga chibesa chiabo kwa begeta ase youth chikagenda gusena ase chisako chia boda ogakonya abangina gochake biasara ebikebike so that oboraye nari boraberaisi lakini nga kwaenda gwaeti budget kwae guchibese to kunyara wa account chibese chekero gwachinyorete nakigwachibagete okay nga ichi asoete guchi amagenderero narari chiakorete at the same time amagoso togokora unabarayi gusabarayi bari bagokora ekero banyorire chibese ogendo chake project etari koera ne chibese chiria abegeta location minute nga project ilige gochaka yamanya koba stalled teko genderera ekero yatigire kogenderera bono chibese chirio maite chingo gwacheto gadambu gari lakini kwale kubeka chibese just project eraere ngo kwale go transform kubwa kubeka chibese as chi project chikoba stalled okay wajumuli kwegura tabanga no kubeka chibese na koranga pia chia kolire mirimo ise kulige libina gwakwanire go Mr Eric yendo tubwato muchando bono igomo nene kabisa ase nonyene serikali chitu chichi county ne national government promises chiachicha la allocation yetarakoro good nakiga kugera nagote Innocent nga number 1 otaraenda wa approve a budget yechibese genda buli mwana inchi ngota mokore ekero gwachire wa approve chibese chiri kwa hiru milioni chiao 20 tebi mwana inchi ngoma etentwa 20 million bono a project yeri na promise ngokorere gochakire so that nari progress yakoba tiga kwenda goetie budget wachaka gukore project yakoba stall maybe allocation yechibese chiri inchi te goika so abarayi baitomba takire before agende go decide nga bono kwenda tole kole mepara ekoruma bundu agende gyanchole abana inchi abali tangani ebe priority asbali
Okay. Ekera ko ende county wa approve ama ithenga chibese nkobekera epale at least 20 million. Chibese bono chigotigara sama genderera yande 10 million. Nga kitoko squeeze so that tuikere another financial year. Okay. Machobuli ko igure ngano kurigereria beke chisabu arorenga kichigwanchana na omwelio to basa kurwa chi promise chinyinge ebintu biru tarabwenerera bo wakesi migo chagaiga ototebinga kyuligereretie abasaba mbachikonyara kwa bakogambe county use kurigereria study bonding ngana buranyora Nyamira bwate relatively young people bare assembly of course mbarona enda abange but bono abange babe banyore to burayi buria bakamenya gutwara personal interest omuntu akeganeriere tigatira igwangu soko bwakire buya ningo to kwanerese mambia bono mokwana na Cosmos Fiesta gori gisame checho ka Nairobi ngaki kwa bokire kuru abuchoka kwa bokire biyande tayo bono nchena na kwando igora ya Nyamira Moralia Innocent Mirero neta kira masaba mange sana na bono tege tuno gorto sabere county yo kogera Nyamira ya bere neji skando hinge ta before Amos. Okay. Iwabono nje kinale gusaba abasaba besoki abagaka bose baraenda katura tema ubura ibwabasaye ndorrenga na kiboko ba. Okay. Ina proposal ya ne nkombra ne ndengo pongaso mo ngwano imukwa achigetega kogera account ya rade sana gakora kurwa ba msimba fereti wako mugafana. Okay. Bono ndege mbikale bakorega zipwisi na maki aba msiba taka kurusho mugafana waegwa maki bangu samaega bacho ni serikali. Okay. Kaba inanji baka wewe bako na paraki wako na kumya igonje kwa tabanga Nyamira ga kibakorojo abendwara go to disappoint it is very totally shameful ibo aba nyagitari abuba bari Nyamira tigabari mereda kini aba kapa umugaba no mu yango ligitore edimbe toranga ora iwa Nyamira kwa chenjiri mono moralia Innocent. Asante sana biyabaro sana kwa mwigule kurwa sensemeyo soko bwakire ningo do kwa nerese mambia bono anyega nga yoberete Kisii County Health Care ino inunga kimoko yereti Asante sana. Asante sana biyamana. Okay. Okay nabo gwa kanande na karole ngwa kakubagwa kabalenge bana kubulia basaye bono nabo ndochegaiga na ubago tebekana bagende assembly state of the nation address ye ino bono lero mware gokora ige postmortem yabeire. In fact ekera tukwa na healthcare tukwa na abantu bagosira batabwene tegosira. Exact. I think one time I was looking at toligerelinga abantu baitu bagosira gusibasirira abange. What could be the reasons? Eki tigatora igwoyo toma yakogendera soko bwakire. Hello. Okay wanda gwetegerera uyu tigadara mutigo uyu uyu gachi gwetegerera ndatebega Innocent. Number 1 yanyarekanire kwa iriro muroire bono nyagetari Nyamira. Kera waikire no muroire uyu nyagetari Nyamira omunyagetari no ari gas kabisa buna kawaida. Lakini Mario gatayo nyagetari eri. Maybe chimashini cyo gupima omuchando bumuroire uyu nchiyo. Bono muroire uyu gendo bekuga ari egetanda. Bamanya goteba bono karamu mubekera amache gekwera nararo. Mwe panado na chichiro.
lakini omochando w'omorwaire ori torengo panado torenge bwa mache maybe n'omochando orenge gose igarengereri mono birengereri byagenda maybe are gose igabwate omochando ore go develop bwa senda yaye maybe bono budget kuri araisi mapema yanyarekana ng'omorwaire ori okorereki osirire lakini yare gutokanga chimashini nchiro buno gwikanyamira chigo confirm omochando obwate nabo gusugurikerwango elinde kwanyora obokonye lakini bono yanyarekananga kwairira omorwaire Nyamira watebikunga yaya bono manyete gento gukora nyoka chemist gitochikora arige ryogo yaya muira asigita agenda pimu mumanya koleta amachibu so in that process omochando oli obwenerete konyore ngo emergency tura nyarikana toswase chisemi chire ase county cheito na mono ise kuligereri magana bari gukwana na ya capitation serikali yo Kenya ne punguzete mwe MC na bwate chibaseri chiaye mubunge na bwate chibaseri chiaye mu governor nonye bari bakuligie kirogo buna bodi ngabo gonyora ado bwate chiao bwate foundation ya young people how ngakimoji go fix education because labura se gocha kuligereria kero kuligerera no mu rwaneri bwe kwate abo go support matieng ate bara bura nyore dropout rate ya chakire kogenda igoro y'abantu bana baringise school babo koleki bachakire kubura ngakimoji go fix education ya county ana mono ECD na number 1 inche buno MC obogichora ward egentongere tutakeire gokora tutware data ya bana bale totebe bono bogichora ward ekaro twatwale data ya bana bale bogichora ward bale school to identify families chiri chitali kwenyara ekaro mo identify aya buno MCA epasali ya omanyanga family etali kwenyara ekiwango kerabe gekogenda ase chifamily chitali kwenyara nkenganiga maybe omo chumbe nkonyarekanere nera atware epasali eriaye ekero nere maybe akobeka koboka ase omwanafunzi oyo tagocha goseri gukuru school kiageronya nabeka chiri busano muchumba chamobekere isano chabeire 10 igo meaning naga asaine gosuguma kuri class yakamugochi ekend at the same time tiga kubekera omwana oye pasali this time next time omorine next time nga yago cha kurusi meaning igago cha go drop kuru school so ekaratura atwale data ya kero mwana orase school abakonyaga neiri ekakora nabo kumobekera allocation ya ye pasali yo chire school lakini ekara chire school waka ne school fees lakini tali konyara kugenda school because maybe tabwati uniform maybe tabwati ase kararule skuru akogenda arare so ebinte ebimbita keire kurigererio tikakobeke pasali yoka but genda into details manyanga inki abantu bawo be ward yao bagwetera igo onye kubwata abana totebe emie yemo umanya abana aba abale form 1 nandi kwamanyire needs chiabo obugorie a selected number ogende na barabu una commenta go una gokina kwana commenta ase bali kwa bwate exactly kiro umwaka kwa ruta anda masakara bacha gagochora from nowhere igera aba igeko baraisi innocent gokora igikiagera ekero gwa identify ile mechandeye neba naende there is a need case era araisi igeko baraisi ko yando lakini ekero okoruta chibese gochiandonsi maybe kwanya oromwe nale orete to mwana orase ward yabo gichora nkwenyara ale maybe lakini rase ngenjonera no arase ward yabo gichora nkoma ole pasali so allocation yeliteli gochiekera omwana oli oganeire koyenyora ige goikera ondebwe despite netakeire konyo omwana incho bogichora nyore lakini kara identify the need cases kera abandoned so that abana barobu banyora bokonyo bokonyora masomo wanchu muri liko igure no musawa tabane ko identify soko bwakire ke yeliogire TV hello wakire biya ningo to kwa nerese mambia bono Innocent mu kwa na Peter mutukoro chucha Peter ngakikwa bogire wakire mwaka nchena ro kwa na yore county yetu ya Nyamira uyo minto yo mu kwa na bunga abantu bachora tu Nyamira abanga barabenjara kiro monta gotaburuja sa gotabuja eri jokwa na mwana maya igana ndaho konya tatika bonde shida tubwate nene no ko ba compromise ekere ba ikira se county
kama na konyoro mugabana egento byako batebya obarutere yako barutera MCA baira nanse bonse toko yo bote biranga yebya bune byeri kyabwate wanyoranga obaire compromise bibire abana agwabo teba bonoiga bibire omuntu ureke nyuruke yewa sarwete ako ari ujibokonya egera ari mukiro iko musaberi kiga enjire ya bekira karanga likia ene kiyanga onya togo chaka kuruse utako ko mwana pasari hakikisha mwana uko moire pasari pako kure school tabaisa kuwata obeka o abana onyo abana gose kumi nande ta mwende gocha nanda bango kumi nande ta mwende kono kana konyora mo kusambara tishire chibese chiaye njikonya ti amagenderali atakere ko korwa ase miliare itigaba ba MCA baito batike ko ba compromise kuna kono nyamira ndorike sambara tigete tigete yo ko nyamira none aba MCA baito timanyeti baba bari barenga baya bonse baburuka ni kono monte yo miro ra batekinga kono ile ikaranza so babuya masori na incho kwa tensa medio situation sembe na sembe na iji ile chaeri oburi na iji o semba batevi sengenjo ba beta compromise ba ujiruwa na tengo moibi chiwale bade rubeke ya umu mukete tegera bali bali na sembe bali naga kwanya tuatire buna bana iji boss. Okay, asante sana. Tigadara bwate yo mwelio litokwa nenere soko bwakire. Oh. Wakire buyabeka chinguru twabokire. Ai wacha kwa pokoti teba gobodu pokoti. Aha. abana bali bagwateni banyare ko ani bere ko die ewa ko die ruja abana abo barogo papa kana ruwanza tiko tsara bana ndo me kome wana mata banyaranga mwana bo mugambi adagete pasi singi mwana we mata na bana nje kwa mateko kwa primary school iko ndio na iko tomonda wadebe mwana yaga kwa mane pasi tinga kichipaka kia kare kuwe kwenu tima tiko sukuru kia kare kwenu because mwana wa mwana wetu yuko kwa sababu na hiki na mwana ya jezi ya mti whatever inana kuigwa. Okay. Ya baba select bana bakwa we don't know na sababu kare select. Okay, asante sana ile kelibia kwa igule ate doje chiabere Saturday taikeye mese mambia bono misteri kitogedete gukwana gwakwana ile formula gaiga bagendete kuligereria abadainchira bondo chibagendete kwendosi ekintu nkereke mabatebire kogo ike county buda gukwana buyega okoba compromised ngoro muntu daro akire simi taitoche kwira deligoro yoko ba compromised wakire sane simi gaiga namate yakelio gitianda moigu na robo mwali soko bwakire. Hello. Umuchando gaki ogwetegerera bwakire bya to gwetegerera kwana dinda tegerera ngaki ngoyo to kwanere yo to kwanere mundu dani ngangi kormeri. Okay, ngaki kwabogire ya dinda tegerera agumuraria aya karwe birengereri bya bono bwakire bya wa tagire jize amaja miriri ntebyango miriri miyere Radia wane dora devyo mura yo legabo. Enye nenga. Tigago tegerera maite bono koirana kwanya gwachire bosio nande koirana koirana se TV bone liogirire igoro. Keye TV pie liogie murai. Please. Ebirenga rubia nenge wala nkorumbire binga. Abasabe bage round bune. Ekera bana ibe bagire round bune yiga. Wechoke. Bamanyengi bago jokwa ni Nyamira County. Yera baga kabaro wase bono iga. Basari Nyamira County. Bono muna inja sende ni bugetutu masabanye katiba kuote. Umugago ro ara iru kurara. Okay. Welinge kijana ke magia so kiko ruwe ke getene nanda ke lebi kijana bya mwabu ate jikura bange. Elinde
Okay, thank you so much. Mbuya mwana kurichese bicha miriri gaga kiresi. Mikocha tole tuligereria magana yo kwa compromised. Tigataraga ndo mutimo kumasini omwancho muligeri toirane. Tugendete gukwana no mugeni tukurunga Eric Mukwa, a young man ubwate myaka 30 atete kwende county assembly ya Nyamira. Kabisa. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Obutindino bosombasi amate Nkikere tokore Asa Marieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi. Asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora kingatare icyobutindo. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekoira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabulisyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino asa omusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa bw'ekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwanirira bw'ekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe keroge kyaye kyoboseneta asogotenena nomugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu nabo igo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye ali asebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi asomoro buri gocha abwige kurugyeito gwetanga to nyoma kurwa ase enyomba go muntu wite ngubo takona minganyi mate ineza kwa gusiria mwibirane bya ariko rushugwa liyo bya kwa maguta abantu muntu wakoko bukingo butuliza ngo ro giboko yingo boye okay igobone ngenda monzari ya renge kimanya rya renge ngubo okitya tu mu korale go kora wanda bono barovumbura rinde koroba rinde tabagere mbayi bacyomba ogenda none nero mukungwa go kugikia no kugura go gwanji go kuiranya Alhamis chinsebere shabutuko
numwiroro ijuma chinse sano nemo chamubaso ubwo ndaba ariko yakari ko mbaro tananga naba kumubale mbogo ati ko bona baragwe bagayakira ndegere ko ariko rigereria okina gwitonje dero jino musayende ngere dore okino manyanga ngoliero amabero ko midedi no ndari gasobe ko tari ko liera mabero ndike duri wasa ko ira Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Murigereri aiga Nensoko TV ndoje chia butokire isano isatu maige chinsa isatu asema mbia bono na nigo tole no mugeni tase studio tugendete gukwanira ali atungete siasa na mono tukurigeria ngaki tukonyara ko batukurubiri county chitu batabange bachirigora ali bakonyegeria matunda bateba the top as the problem bono tuirene bottom sa tutire igagocha igoro tukuna kubwati kuna boy gotoso ase county chitu bono tukura kwa nuburai bwichi county chitu na namono ngitonyara kwa batokoranga kiekogenda sobwa mwinse kuliga iga yo magoteba uyu agoteba akuru kwa Matiang'i had no public participation on yellow school buses and blue police uniform. Governor Nyaribo 3 years, 3 impeachments. No time to develop county shida ya Nyamira ni MCAs as from Kibirigo. Oyagoteba eraroche umuchando goro asaba MCA. Nara igagoteba Ensoko ni Kibeti omonge kurwa Nyamatoki bugichora nasema Eriki. Okay, Bosio na aroriro yone umubwatani yogo agoteba nga Eric Bosio yone Ensoko bwakire sagari ya mwamombi yamono guruchise mu cyakikuyu agoteba ngo kwa na kwaniri umugambi uyo amangana ayene yakene uyo naisaine kwa be kiongozi na mjua na naomba namba yake akitoka studio egereba kwa mukwanenere na arorire ngo kwande namba yaye egera muligani mukwanenere agoteba nga nigatagete kora manyabera atatokurwa asensemeyu kagerete naboko nyara kabago gututumira ujumbe sensemeli yaito ya WhatsApp umudirect uto nabago na gochin display lyangoro kinga ninki kwa kwanire asensemeyu elitonyara kabatokoranga ninki kitugo kwa nasema mbia bono kulinde nagotebye namba itogere 0788666663 inere namba ito tukwanire goro yoborai buli bwo ito bogotebekana bwichi county twakwanire iguru goralia twararire chi scandal chire goralia boni go mu waziri otobekire tene ni ototebiri nabura nyorerero gakwana Nyamira mambirira bagukwana Kisii county nero nyore gintu kindi gyatokire gusimu waziri onderera achiche liboli ndi nakobolia mangana yonsi pyo gukwana bateba pitateba mangana maya sana lakini goko gende county okay oko genda Nyamira muinali obe abuno umuchandole batrende bono ntegete gogotebi na umanyete abantu mbali bali gityo burayi asengenjo aroche nga natakeire ko bomurayi karengereri kekaro kia mocherete agatangasa naende nyasaga nchakamwa akamanya kweba nga natakeire gukorera abana inchemere muteri kwegendereri omurayi omuyali tangani otarabo murayi notakeire gutware mbweri yoko bomurayi ngikiagera nateba yo omanye nki abantu bagwetera maybe naberanya kana yangu akinire tobako lakini nyasawo gosisiniri kwabera umuga taka kumanya ng'abana aba bo mutakanki bakoraki bagwetera so that ekeroko genda governor gote inga umete ninjengo 1100 kwaligire lingoborai bwao bwe miaka 10 miaka 15 no bwa mana kubwa kwa 1100 chichitake kachiri at the same time nonyene kero kwa 1100 chichi oligereria aba MCA bali nchira abakonya ekiagara gakoegwa abandi bachire stare abandi bakolera ebintu gete bitali bya mana sama gimabo but yali konyareka nanga kwa kolera tabana inchemeremo na inde mambe bacha bakomente gusecho ewe promotion igora abe ni leadership na inde okolemere memia batali kweba gusenonye na bana bao bagocha gotebigunga you know your father use your mother na kolete keneke guseke ya kolete because of somebody okay
Lerekera nari kurigereria semambia bono chitariki 22 murainaro ringense ya America urikuru kwa urikuru kunga Nixon Richard Nixon garengo muraibwense ya America akabwata digune scandal ya renge ya mache arikurunga Watergate na namone gento gioka na ndi yatebekane tengeli gachite no nese ya BC ya renge ya makayebuna agasoro agatumika chinguru na ekeraranga bono nguchiare ko ba impeached ya kerusi obisi na agasiri obugima bwaye kera ya renge chitariki 22 cyumwaka bweli bwayamo chimikianda 1994 na liasirete ugima bwaye akonyolese stroke ige sababu naletera umuganeka minoyo our leaders responsibility yabo twarorire sana okuba impeached ne abano ba MCA ekera murayo ndene twari gukwanera litukuligoro ariko ntebya manyete innocent ekera naringe asigete public life naringe chairman bwe Prime Sacco yabwate chibese chinyinge twari goikatwa twibekirete chi allowance chi arenge chiri busana isana gara twikaranse sitting yemo litukelimo abara body getting abakungu bondigangira nabasacha barenge abakungu member bali be board ba eligible coach babugoli chiloni kurwalia baegwe barabwese nyencho now their husbands are serving igali geteli rube agatebanga tiganye tiginko genda ndisiko yense kwa chire Mr. Eric Mnobwa atebirengera libironge kwa very frustrated in account. What will you do? Will you consider no ko resign negera bago frustrated? You know, number one, telinche nkoire county ali. Nchene kerengeri kelimbo ategyo kogende county koraba abakichora. Patinge ndengike county inyolenga emere maba gichora abantu metenchi ko bakorera yansinyire ayirata design kubwa kogenderera ko koleta embarrassment ya se ward yani ayirata ngende ngaranse naba gichora mbate ngemere mo elimu antomete tinko genderera gukora se sababu yene kikiagera natebayo origereri ekaro umwakaraira oralire achiet ekaraba achiete bunge bakanyora nga mbatagete kurwanirira obosibole bwo twali byama Kenya umo president moyenga kiyuga kanete akanyora ngi enchira yoka obosibole obora toke no gwetigemeremo wenyore ababunge mbale betigetie meremenga kiyu ekaro betigemeremo naende karoro raira chigutenena ko karabono obosibole obobwachire he was elected because na leta to busibuli buli bogerete paka bono nda nyolenga na inche mambi na twalire patiana so koender number 1 nago tebinga omurayo muya koika twale birengereri by'umwana inchi telie byaje because minus y'umwana inchi oyo igono tagenda ya assembly so omosigo monene okubuguli kogende ya assembly no linga ko make sure ng'abana inchi bawo banyolire ebintu biri baganire konyora ubwate birengeli bira kini myaka na 30 turarosi chisiringi good number 1 wekeraboniga am 30 years but chia tuanjire na make maybe at the same time wekera koba bunande galero nchetina ruete familia yenyari tinche koinel tamari yo muhaka tata inche no monte ne domire from scratch ne ruanereire bakalero ya ikire na very kindega so I believe nga if I'll continue go transform my life apart from ebisiringe bibi county maybe aba MCA bako ibera umwana inji nabonko yanderera kibogima so again don't get kogenda gukora umanyete nemere mungo chikuliko na benga bona ali asendikire ngwa kanundo musharone ne transform so ekaraba na inji babo gichora bago chakondika teliko genda kubaibera chibese chipasari teliko genda kubaibera chibese chamalio no kogenda ingaka n'umushaharo uri wemeremere ngokora because omo MCO na batara wenzi omo MCO yongwa kanwaro umushahara it is enough for you to transform obugima bwao ekero gokora emeremere genuine kubuhekero kwibera umwana inji Chetre 12 maega yechinsa isatese mambia bono mwanchu muligereri basayina bwaba bagotebekana bagoteba ainere kubara guse nibirengeli bino bikubara okay nchabono buno murayi muko Eric ne birengereri byane
bikonda tinda atumeka birengereri tinda atwara influence yaringa na inchetiga no igombwate birengereri bya bugichore kiagera bugichore yaito buna bona karongorigereria account ya Nyamira bugichore maetenere wodi enene bugichore bunere wodi enene nyasaye naje senate ne bwate numbers in terms of votes twatwarira abachumbe gari buna bona karumo omoske Dr. Olebono mo deputy governor alengo mochumbe he did a good job so ekerengere likiri mo akoli abwata karanga kire kenyoro at least getware dispensary so bono inche buno morai ekaro a dispensary already in place no kwenda go fight ye county ya negari enyegetari eri a dispensary eri etwara mario a dispensary eri etwara omunyegetari oro omanyekanete ngano ale 24 hours omurwire na arwara sana ne chabutuko ko access yale okogweniwa tutware chi street right abantu baito bakore biashara to fight for una bono ekaro kurigereri asebugichora ward etubwate makairo market na bugichora neta yani nyamatoki neta kaire ko bichiro but because omo MCO litara fight for echireri emanyekane ebega setted so that echake gokora biashara number 1 erete revenue number 2 umongino ulia ogusimekareri na gulia yagari areta alioni number 3 bono interaction yebe omontaru aru not mogirango atoletere maybe amananasi togore gari gagoika gari anyore omonto naro simegete ya avocado neraire not mogirango so that economy yaito chibese chisacurate nali nonye ni uchumi yaitera gendere yes wanchubuliri kwigure semambia bono ndo cheche itrichiteka 19 maiga ichisesato stigalete isano na ibire tokoro murubilion soko bwakire na nemono na bogwa kesi mimbalikire simona gwaka gaiga bona bogwaka elitukwane namba itono ira bwese screen isano ibire isano isato nemo isato eyere 0788 666663 einere nambo gutwakira isane chion isano nemo nigochira isano mwali wakurira isato elitukwana na semambia bono na ndonya kobote ibuli rinde lyonse na bokoboli semambia bono elitonyara ko batogo kwana na erikinwara no musaare miyaka 30 agateba ngagakurobelie ebintu erachi gutumika chirichia echi omushara kwegendereri lakini chiri chitakeire na chinyara ko bachikoira na somwana inche soko bwakire ngoto kwanere semambia bono yakora mbiere Okay, asante sana. Mbiyemana sana. Okay, wakwanire sana igoro ya burayi obukwa bukwanire kubeka maiso. Nyamira bonega nabonta ko boli maybe preferred candidate yokobo mu governor. What kind of a governor mutagete bona Nyamira? Number 1 tutagete a young governor. Omonto bwe myaka emeke. Na endo omonto tagete kokolera abantu emirimo. Unabono ekero kurigereri chigavana nchire chiasokiri. Mheshimiwa Chanwa, Mheshimiwa Kemoni, there is also another young guy elietaria area ansireri yake but bono ekero ngotema kurigereria ekerengereri kirikirime yanenga nabo tutakeire go transform Nyamira igo nabongo kerire tiro Mheshimiwa Chanwa gento eko erango girire tiro na Dr. Walter Chanwa Nkundi neke
ekerata gete go support go sono mwana gete iga kubolinga omwana oyo nka yakoro nasegete onye ne school fees atakeire formula ngari mwaka ki atakeire gukora chibese ire ngara akaneru from now mpaka mwaka oyo akora most of the cases akudire na chirochi iga go chiandoro yani nga ako make sure omwana oli tali go chakuru na ende mambi ende school so totwara barayi bali bago focus on something nga onye ne pare kubekwera ami tigatora ara tigariro lyo ko kwagacha muino gai onye twale kwagacha gose ne chiro gete turakole pale so that next time tobekere ne chireye a budget you know the problem tobwate ne linga etoko set chi project ase chibese chitaisaini lakini yali kunyale kananga ngo chitoro go prioritize ebintu biri biko ba number 1 ya somwana inji igo Nyamira yali gusuka mutu na ende yali gucha gutwara amagendera akorekana because etwali onye ne chire kwagaje buna bono origererie echiro yeto ya miruka igutuka ini nyama ya ward echire elia yabeire kegotebu ne agachu nini ebintu gete ne nkobekerwera allocation lakini wekera bono njanya kwagacho ase ngencho muraibwense natebete bono guchiagachalo iga eline enkwana ebintu ne okay bono tutikabona echiro ya nyamai ebachete bakaronji gari industrial back actually no ere ward yane yago kichora igere gari sironga but bono county government yatebete ngubekere chibesegete national government na ngubeka yarenge chibesegete so that national industrial park ere manya koraki emanya kwagacho bono county government ekagende kabuguri chibese egachake project yeri national government itarakora etara release chibese cyabo bono yaikire project yeri omwete yani bakibira gitano obire bikwamete time you see lakini yari kunyarekana chibese jirina county government ya Nyamiro omusikenya libo abegete gari atebenga ndurigo chaka biashara ebi chibese chitayo chigo chake gasi chibese chichiroro tigato chiro tuchiaga chire ria miruka by now angatubwate chiro ya miruka ekoleta revenue naende abana biashara ba miruka bakokore biashara as environment yeganeri so again to abaraye baitu babwate netama yokobeka chibese somewhere so that banyole loophole banyole ngoro yokoiba mbata etukobeka chibese as a project yakokoreka nere so that is the problem tobwate but now we are fighting abasaba tokogenda ase county ya Nyamira nimanyete na bange berure na ende bebangete kwenda kurigyo borayi igonko requesting abarayi baitu ba Nyamira yani abana inchi banje bachora abasaya bake beruete gochikokorera abana inchi emirimo onye tokoteba nga nechiro tokwagacha twensi twafocus nga nechiro tokwagacha na ende yaera kini abarayi bande nabo bachete gubuna nabasaye bagateba netamwe mutugo safu abande mbana kurwa bisigikira boniga tigandara aligereliga ige ya monere gaiga egara tokore dochi chikire chitai comme director na ante children Nyamira ni MC ndio shida mimi ni Okangi Nyamira MC ndio shida oiroleire sana agoteba ngere roche ngabe MC nabwo muchando namba ito mwancho muligerelio rwekerengere likyo mweli togokorera mbale gwaka namba itegere 0788666663 kerango umugenere libaga erobili kurwe nkwana yayo mweli ngakire simye ko nakora kwa ngakira okwane gintu kyo mweli tokore nsoko bwakire hello bwakire bya aha Nyamira ngagia koba mugavana guruya chai nole no bonyake negoze okay okay
again to yakasiri umu MC ulifika wala kwa umu MC kuno yuko buri kwa MC bwasi ka yani para se mayogo taigo ka tuwe adora kunaina na dibo dero mundo basi wapita na Okay, asante sana. Okay, tiga tukule. Oyo gaire tirara. Okay. Ara igabwo balio gwa katiba etigo akire. Basipatira punta igwiri ugire ino rero ngakimoti mwakora iga unanga mwatatebia. Kamati nintete kumanyanga yagenda by the way. Na roche simia eli tuketerio mwali ngumuriginde manyanga ningikiria. Kwa igure bagoteba finally umuchandoro no linga baraya bange. Tibali go take responsibility. Very true because achiete atagete kobo murai elieta tathete kobo murai okorera abantu emirimo. Okay, tiganyi boyo ura akire sana. Zoko bwakire. Hello. Hello. Ntebyango. Yonare gote zimishiri waiga. Kwani leo yechichiro wangu agajikire lakini cyaba gipromise cy'uburi. Ese ko inyora ikiribungere muko nabeka bo mwishimiwa Ruta tenete manga akakwana igoro ye para ya manga. Akaye amatuke korosiwe pare yebwa tu kurumanga mpaka mutemo mwamu erosiwe. Ese ko ende chiro ya manga sa tenete paka bono iga. Gogo ikoro ko iranga ne yana sigete echireta. Jenare kusaba onye mwishimiwa wewe utukwira riba katika influence basa bange bamanya ngi bawo korekere bachire bali mbaba siko nandi batubuso butoroje bona ubusiri ko cyo toroje buso kuna Nyamira njero mu Nyamira lakini bone bintu biri byo koreka Nyamira anje baso echichire chonye ba focus one thing tigakere bama na koyende kende teba chi promises yeko ri myaka ku Ruta so 2022 paka bona iga pare ya kwende ya manga njanya kube kugendo moro mnaro la ya bebo ukaeta musa igo tu ukaera ngo sabanga tigabe muntu kutume tusumo sabina manyeta nyona anyona gale koireke rugo kumana okorra bakenya bosi pira stari de banga ntutu masaba yoka. Okay, asante sana. Bari bari register mono buna mo yo rate banga ai geruja kitu masaba mate bamanya bato konyire nkibao konya buna wole jio ya manga ne nene lakini jana ukonya kendere ile street la joko ungo boli abo tampe paka umheshimiwa ogegera gocha bune renta gedemo boli street la ichuka chiapara echigo sinyagaki. Sawa, ninche muligi by the nche murangelia chiche agara tokwanega igase gitasen gitondo chicherire kwane kwana ya mwali. Mwana minto innocent ri tangante tekoteba mbuye mona asinge chuko ngarigani. Namba ibere igonta getekotebia basaya baitu be county ya Nyamira. Ngabanche babwate chikura sobonge despite mbale babwatire chikura but inchira reflect. I think issue yo IBC erigererie so that tumanya a problem ekogera etari ko reflect nereri. Again tukende abantu bana babo kichora igonko ge nko irari bageli litanga ni kubatumira amayo. Namba ibere kuba saba chikura cyabo karo kinga kici ciwika. Mbaligereria emyaka yane. Mbaligereri kibese kinga nina kinda atwale ase account. Kolende baligereri nkimbo atengo chikobakorera. Naende gento kende engaki ye campaign ni maetenga chibese nchiche chienanu. Tibo bakuri chibese chiriye kwera ni cyabo. Bachiri kabisa lakini chikura babeka sabu enerete. Okay. Yes. Thank you so much biamono sokonyora libaga mysteric. Toje tuligiri baga nande tutwala basai bande tuligiri young voices bono gwakwanirero namba korangwa agenda solutions abange bago blame. Rero ngwa machiko teba what can be done ondo orenge buno mugusyo itoliko baga kubwatie semambia bono kwigure kelia kyaberege yokwana Eric Mukwa chenguru ku Innocent Onyango nigo twachaka chinsa 12 cha mambi naye ndo chicha butukiri chikire chitaike 32 tiga tugende bono tukuru mu rubilian soko bwakire tumira nali tukulie Juma mambi Friday mambi amagana na karaki nange kara moji muge sansuri
Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omugusi.